Adam. Asa. Wai. Labzora dihi ma ʒi. Wani wula? Wai dihi ma ʒi. Nawura. N daa bi yɛ a yoo yɛn niŋ kana o yiŋ maa ni ti va liɣiri a labusa. Man gula liɣiri maa je gba. Ka n chaŋ baa ŋun zuɣu mɔɣihi ka ŋun zuɣu tabi ka namda maa ni n ti va liɣiri. Ka bia ŋun diri ka nyuri ŋɔ bingbali gɔŋ ka o chɛ ka o yiŋnim maa bu ma. N kuli bua. Bu ma ka bɛ yɛn ku ma maa. Ka n yɛla maa yaa. To. Ti ni di vi mili zuɣu. Man na paagi dimaŋ ŋɔ n-daa kan ka m ba dim maa. Ka n ŋɔ viɛnyɛliŋga. Ka dimaŋ daa kani. Ka n sirigila waa ka n yɛra maa. O ti yina yaa. To. Ka o bi zo ma vi. O dee ban guli o yili maa a daa nyɛ ba bɛ daa kuli pumpuya ŋɔ ka o chɛ ka bɛ bu ma. N bu o jɛmba. N ku bu ma zaa pɛb. Ka a bia be o yiŋa. Ka o ku zaya tinli ka bɛ yi gbi zaŋ pooli ti sala. Yɛtɔɣ kara m-bɔŋɔ. Ka yɛn yɛn di n varisi o nachimba maa ka yɛn bi chɛ shɛli. A daa nyɛ yino teenga di daa ŋmanila bula mini teenga. Bɔku polo buhi maa ka o kuli yaagi o nuu n-niŋ o baa ŋɔ ka o tahi na ti kpa ka m-biligi ti lu. Di daa bi ŋmani ka dee man dɔɣi ham na. To ka a ku chɛ n-kpɛrila yɛtɔɣ shɛŋa ni ba din ti tahi dimbɔŋɔ maa zaa na maa. Ban yɛli nyini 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 ka n lihiri n yɛn kundina dom na kɔhi liɣiri ka n daa chaŋ ti deei ka mali nia yɛn vali liɣiri maa pali alabusaa maa na ka n yihi o liɣiri ti o. Lala n-nyɛ li. Man yɛli labisira a ni chɛ ka n dimba lam a ni chɛ ka bɛ lam dom n daa yɛn bi kukuli fara lana zuŋɔ wula ka yɛn niŋ di naam maa. To laa m-bala. Nyama di bi tu ni yɛlli ŋɔ maa di bahi yoli. Din ka tiɛni. Hmm? Din ka tiɛni. Ai ai wuma yaŋɔ yɛlli ŋɔ ti tibo di bi bahiri yoli. A nyɛ o yiŋ maa nachimba maa yaa? Ee. Ni bɔri shɛm yaa a ni tooi nyɛ liɣiri. Kamala. Nyin dee kpaŋ a maŋ nyɛ liɣiri yaa, di kuli n bola soojanima. Ka bɛ niŋ wula? Ka di ku paagi ŋun labi zɔr o yiŋa, o mini o nachimba maa n-ti bu n-dihi ba vi zaaha. O miliɔn pia yɛtɔɣa ka a yɛri maa, sooja bi haayiri n-gbara ka yaɣi nyari li. Nakɔhi liɣiri ka n daa deei maa. Din daa yi buya, din baŋ din yɛn niŋ shɛm nyɛri liɣiri maa. Din mali bɛ? Din mali. A da kpara yoli! A da kpara yoli! Yihi kpara yoli maa. Ko gbubila a dam ŋɔ. Wumiya, soja ŋuni yaa, o kuli n buo ma hali n bu n yihi sim shɛli zaa hali niŋ. O yihi lɔri maa talahi. O yihili na. Di zuɣu moma ku moma ŋun baŋ a yɛn niŋ shɛm ka liɣiri maa yina. Mɔpaɣa, a nyɛ n puhirila tabili paɣaba yaa ni bɛ yidaannima. Kusumi n ti zo paɣa kusumi n fo n yuli o ya paɣabila ŋun bɛ o sani maa o piringi maa n dapali maa di o yɛn kuli doo n bori ni o nyɛla liɣiri lana n labi hamna mini o yidana ŋɔ maa katiŋa ka n wuhi hamna yaa ka n wuhi o ka o baŋna ka ban dee mani n ku di vi ni daa zaŋ o zaŋ ti labi zuɣu ka o deego ka labi ma labisiri shɛli maa ka n labi daa bala Pa bi yino ka m mali mari ni chɛ ka labi zɔro baŋ yaa eh ni fo mi n-leeri fo ninkurugu. Bɔndo kula liɣiri la ka n yihi takahi. Lala? Eh eh maa labu saa liɣiri dibanahi ka o daa niŋ n-ti ma bɛ kala. To m bɔri ni o yɛn kuli do suŋ maa ka o mali liɣiri n-ti ma a lala busaa maa di buubu pishi. Di bishi ka bɔri ni o tuma. N ti a tammi yɔ. Ni bo? A daa mi ni ka a bia m-bala. Ni bia yino ko ka a mali. Mo paɣa, zaŋ yɛtɔɣa maa ni. A ti yɛtɔɣa kura ni bua. A ti yɛtɔɣa kura ni bua. Ka n daa yɛli, n daa yɛli ti naŋgban kpali kom. Nyama, a nya a ni ʒiya ŋɔ? A nya a ku ʒiya ŋɔ maa, a yɛn kpila liɣiri da zundali. N yi biɛɣu liɣiri daa, ka nyin lan kani. Zuŋɔ ŋuna a baŋ ni a mali bihi ayi bee? Di ku niŋ lala. Di ku niŋ lala. Hamna n-daa viɛla ka yi yɛri ti ni o ku paɣi do viɛlli ŋun su viɛnyɛla. Ŋun maŋ o nyɛla zaɣ jia ka o bi nya doo maa o labila a puu o labila o ba puu. Ka n ŋɔ yaa di daa yaa n daa niŋ bia n-nyɛ o n daa yɛli ti zaŋ yi labisi naŋgban kom niŋ noli ni. M bɔrila liɣiri lan zuŋɔ ni kuli m bɔrila liɣiri lan biɛɣu ni kuli. M bi kuli a kuli faralana da. Zuŋɔ bee biɛɣuni bee dali m bi ku kuli faralana. Amaa labzoro o be pibu ka m be wɔb. Labzoro be pibu ka a be wɔb. A labu saha dibanahi ka o daa zaŋ yɔri ma. Ka daa ŋun bɔŋɔ o yɛn nooi ti a la bia. Aai m bɔrila ŋun zɔri Naawuni ka mali liɣiri. Nyama, man yɛla, a ni ʒiya ŋɔ maa, a yɛn kpila liɣiri da zundani, yi biɛɣu liɣiri daa ka nyin lan kani. Suhumla Naawuni ka Naawuni ta yɛtɔɣa suhumla Naawuni. A nuu ku tiri amaa noli ni tiri dama ku tooi yɛli yɛtɔɣa ka zaŋ noli maa tiri ŋɔ polo dama nyin ʒi kpe ŋɔ. Yaa suhumla Naawuni ka a bia ka o nyɛ o daliri doo n-gari a bɔrila liɣiri lana. O ma bia. Sweetie bɛ O zaya kpɛ ŋɔ n-lihi a waa maa zaa. Ashe daa ka n waa di ka bɔhindi. A nya o bee o yɛri maa n daa nya faralana ka n nyama chɛhi ka saɣi deei. Pumpɔŋɔ m bɔri ni ti pa fiɣisi ti amiliya maa dabisili maybe next 2 months. Wow! That's good. So maybe ti niŋdi on 25th, madam. Mini PhD. Dini. Mazama. Ya bɔra na a smile a smile maa ka daŋdi ma tiŋa ka yiɣisi. Eh? A ni smile shɛm smile no more. Smile no more. naa zali amiliya maa dabisi shɛli maa. N suhiri bihi maa mini tuma n-zali ti bɛ paati daa amiliya dabisili. Ti ni amiliya maa naai ka n zali pua, a mi ni n zaɣ dozim. Ti bɔri ni n zaɣ bia ka o ŋmana. Ka bia ŋmani maa, paɣa bee doo? Naawuni ti ku ti ti shɛli. Mi di paɣila ka n zaɣ doo taai. Wow! Di zuɣu ka silimiinsi ni nya ka yɛli ni one day the charcoal seller's son will also wear white. Pumpɔŋɔ ti suhupiɛlli dabisili m-bi paai maa. Yɛlimaŋli n-nyɛ li, Salanim bia gba ni ti ye neempiɛla din dahin shɛli. Wow! To di neempiɛla ka ti je zuŋɔ maa. Yɛlimaŋli, dunianim daa bi tɛha ni ti ni zaɣ zaɣ shɛli ŋɔ ti ti ni ti zali. Di zuɣu sariba bɔhi wum ka yɛli zaa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na. Na. Ka dundɔŋ ŋɔ be wula? Ba ti duhiya. Ka wula de zuŋɔ daba m bi nya jiŋli. Ka kpa yɛn doli na nya. Ni kuli tahi ma na maa bala. Bɛ ni taɣi ti limam maa, a mi o ni gbubi suuri waɣila waɣila. Di zuɣu man taɣila jiŋli. Ku naɣiri a yɛli di ni limam ŋɔ ni ŋun ku tooi doli ka yɛli ni o kɔŋko ashee di. O tatab ti beni. Maa ti daali walla ni di bi yihi ti maa. Di zuɣu o kpuɣi bakara mali chani maa o ti yɛn naai li. A yɛn din bɔbi ti. Di bi niŋ di be gaya. A mali ninkura pɔri ŋuna. A mi ni ninkura ka a zaŋ maa. Lala n-nyɛ li. A paɣa beni? Baŋ. O beni. Dagbaŋ mi yɛliya ni bɛ yaɣiri yidaan doo zuɣu bee o bia zuɣu kpɛri doo. Lala n-nyɛ li. Ŋma ʒiri. Yɛlimuɣisirili m-paai ma. To, ti mi kpɛla ʒiɛmani biɛɣu ni, ka chɛ ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ maa, nir ŋun yɛn ni o bi di vi, o ʒiɛmmi. Ŋma ʒiri. Lala n-nyɛ li. M bɔrila liɣiri. Labira ka pam ka mi ka. Million pia. Hai! Ka million pia ka a yɛn ni ka liɣiri pam ka a di bɔra? N yɛn yi ka a ti paagi ya ka di dee a di yɛla paɣa. Baami. Ka o di yuli ka ti nya. Daa ŋɔ kani, daa din ti kanna n naan zaŋ na ti ti o. Don miya laɣ shɛli yɛla. Yom ka ti nya. Baamunu! Baamunu! Naa! Baamuna. Awunda, yi bi paɣiri sari ŋɔ bia ŋɔ kpaŋ li. Ai, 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 ai. Kas. Baamunu. Afa asara. Na. Ti daba ayi. Na. Ti biɛ Mali dɔŋ maa maha. N yɛn bihira kuna yɛli ma ni ni a mini bara bɛn nɛ. N tuuli maa mali maa. A mali a mali. Maa yɛli tɔbu kuli lahi gbihiri tibili. Yaa lan labdi nyaangi ŋɔ maa diri maa. Yee nim ba ŋɔ yi ka yaɣili. Laabi ta. Laabi ta. Ai, a nyɛ bambɔŋɔ nim baŋ ŋɔ. Baa mu ŋɔ a ku nyɛ kuli bala. Ma din viɛla. Mu ŋuna di kpini o n-chaŋ, di bi kpini o o yɛn chaŋ mi. To alijanda ni bia baa ŋun kpe alijanda. Lala. A nyɛ mi yɛli maa anabi yaansi maa baa. Nyin ninsala ka a beni ka mali yaɣili. To biɛɣu n-chɛ ma Naawuni ni wahi ka a baŋ ni yaɣ yinga kom n-nyɛ li. Yaɣ shɛli bi lahi pahi. Di zuɣu baa ŋun ku gbubi ka di kpɛm yaa. N to, n paɣiya. To chɛla n ŋɔya di pa taali. Paati dibaayi paati paati ŋɔ maa tɔɣisiri ma Naawuni zuɣu din ka a daa vooti dama a yɛn niriba ti ni daadam beni ka mali yaɣili yaɣili. Bɛ ni nya shɛm yaa, n dum daa yɛn fa ti vooti ni nti labi ka ti baŋ. Din o daa kana yaa ni ti vooti mu ka ti yoli ti ku vooti ŋun bo liɣiri ti ti ka ti deei liɣiri maa yaa ka o yi na ka ti gbabi ʒim mini timbila n yuli yaa niri ku zaŋ o vooti nti labi. Di zuɣu ti daa bi vooti. Ka lee labisi o liɣiri. Yi niŋ maa naɣ bɛ ni labina. To amaana ka yi di. Ka niri di amaana di niŋ ba Di saɣaya baamu ka fa sani ni kpɛna maa ni yɛli muɣisirili m-paagi o ka o zaŋ na ti zaŋ sɔŋ ti ni ti lihi nya ti ni yɛn niŋ shɛm n-sɔŋ ni o paɣa ni o bia n-do ashibiti ka di ʒiya ni bɛ yɛn niŋ o la operation ka o ku bɔri ka liɣiri pam gba ka o dii bɔra miliyon pia kɔŋko ka n yɛn yi tɔ yɛn boli a na ti deei ti gbubi a tabili n Tima dab gba pahimi ŋma ʒiri. Ee to maa n na yɛli shɛm ŋɔ ti na deei ka a bi deei. N di Ali a yɛli ni deei miliyon pia ŋɔ maka maka laɣa bili m bala maa mini zaawuni ŋɔ yɛn chaŋla soli ka yi zaŋ ti o ka n niŋ wula chaŋ soli. O yɛn ni bakɔi ŋɔ yi ku gari bakɔi shɛli daa ŋɔ yi di o ni o zaŋ na din dee bɛ yin zaŋ ti o. N di Ali yaa ma so ŋɔ ni o ni chanila soli n zaŋ ti o ma o ni labisi ma nyaaŋa. Baamu ni nyɛvili pɔhiri yɛltɔɣa ka nyɛvili maa beni ka soya beni maa a yi faai ŋɔ maa bahi Naawuni sani faaga bahi na. Ai o ba di nya o o ti o ti ni Samli ŋɔ yaa ma ma de ka o samli ka samli vinyɛɣili kuli la din dee ni so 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 o mini so n pun mali alikauli di lan maa n bɔri ni o dee o yaɣisili o yaɣisili dɔni di paaya kuli hali tabili tuuni ŋɔ maa din deeri tiŋ Doo din dee yi beni nyin zaŋ na o o o yo Aba tin paai shɛŋa ŋɔ ka lahi di niri sabila ka ku yo Oi balle yi yi oi ma gbala ku kpalim ti ka ti chani maa. Yi bɛ nyin zaŋ nyin zaŋ ai o yua mama yɛn ni o yua. Babu n ku gbubi ka di kpɛmi maa. Oi ni mi mali paɣa baa ku mali paɣa di tu ni o wumdi a A paɣa ŋɔ o mali suhukpeeni zaŋ chaŋ samli polo. O mali suhukpeeni o mi ni bɛ shɛm ŋɔ maa a bi zaŋ liɣiri a ti bi zaŋ liɣiri maa na. O ni bo a deegi o liɣiri. Ka wa ka paɣa dee lan kpe nti beni la, maa mi bambɔŋnima o sɔŋ liɣiri o. Di gabi ti yɛla, di yɛn zaŋmi ti ma ka n zaŋ ti a. A ba ni tooi zaŋ li labisi. N dabigi liɣiri. N dabigi li? Ii ai, to ka bɔri saha liɣiri. Di saɣaya. N yɛn kpɛla duu ti taɣi li. Di saɣaya a ba baŋ. O di saɣaya o. Ka wula ka a niŋ tabili? Taɣi n taɣi tali. O n pii da solo teepu tabili. Ka ma o lan pii mali fisili. Di saɣaya. Diŋa gbubi zaɣ chɛɣu. Awila. Ai, kilo. Da. Ayi. Mata. Anahi. Anu. Ayɔbu. Ayopɔin. Anii. Awɔi. Pia. Faaya. N nyɛ di dee din gari. Di gbaŋ bala. Jaandi. A nyo a nyo a di zuɣu ka o pihigu soli maa. Eh? Ya di zuɣu ka o pihigu soli maa. Ɛhɛn. Da dabisili maa yi ku paai nyin kpaŋ amaŋ ka a zaŋ. Din kana din kana. Wai baamu a ni liri gbuni shɛli ŋɔ Naawuni ni liri a gbiri yaa. Eh a nyɛ do bɛ ni yɛn ni sokam paɣa to sokam paɣa ka a daa bo maa. A yɛn bo paɣa yaa yi ni bo a kuŋ ko paɣa a o kuni o ku tooi kom zaa ma ka o su. N paɣaya. Awo eh Naawuni ni liri a gbiri. Tom ʒe a ni kpe duu. To pa taali. Di zuɣu lee. Eh. Di zuɣu ku yuli nyama soli. Laabi wo. Oi. Awo. Ka da dabisili maa di chɛ ka di di Aba ka di yaɣi. Di ti lahi yaɣi. Awo mi wo. O yiŋ na. Oi. Awo ya. Naa niŋ a barika niŋ a Ami dundɔŋ ma ŋɔ ni. bɛn chaŋ wuntaŋ maa yaɣi. To, eh, di saha. Di saha. A lɛbigi mi ya. I'm a champion, I'm a hero, I'm gonna ride my time. I'm a hustler, I'm a grinder, I'm walking to Daytona. Or maybe I'm a knockout, maybe I'm just a fraud. Maybe I ain't gonna in the fucking face of God. Maybe I ain't no Spartan, maybe I ain't no king. But one thing I'ma tell you, I was fucking born to win. Paɣasarili n sɔrɔ kam paɣa sɔrɔ labina labina ka ŋɔ Daagɔri ka yi ka a chana N chana n n kanna Hello? Hey, driver, ya be. No, a wula. No, wula, lɔri maa wula. Ka chɛ ka n zaya wula, wula, ya polo. Ka daa bɔri ni a ni loori dibata maa zaa saɣim mi. Loori dibata maa zaa, ni o di ku tooi saɣim la. To di zuɣu kaman jɛnim mini fara lan tumdi tuma maa. A bi mi la ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. A mi ni time, m bi diɛmdi time. Time is money bee ka laa. Laɣ kara lani n-nyɛ ma. So ni nyɛ laɣ kara lani maa, m bi diɛmdi time bee ka lala. To la ka a daa niŋ ka n kara ka a baai ka a ti balibali hal ka n lan deegi maa. Zuŋɔ yɛn yila 3.5 billion ka gula ka a ka ti chaŋ banki ni ka ti yi 3.5 billion. Di pɔi ka a be. Bye bye, bye bye. Shit. No, n ku tooi paai suɣulo. N driver n bala hoo. A zaŋla n Camry Spider n chaŋ ka n yɛla zaŋli paai ma na kpe ka ti chaŋ banki ni. Jeep maa a sayi ni di short mi ka n taɣi 1 billion. No. To wurim mam maa. Hali man ni di bola ni n ti diya fiila shɛli maa o chaŋ kaman biri man bila mi ni yɛn yɛla yɛltɔɣa shɛli maa domin n de propose mi ti a because ni nya maa di tu ka a nyɛ doo ka ni bɔŋɔ. Nyam nonsense. To a niŋ to driver maa To pumpɔŋɔ a niŋ niriba zani ban niŋ tabili wundaba. No, Naawuni di yɛn yuwa maa hoo, because n di yɛn yɛn bɔra mi. A lahiri shɛli din kanna ŋɔ maa, n di yɛn niŋ a la amiliya. Eh? Hali n di lahi yɛli. N suhu yiɣisimi. N silimi gbunni bela ŋɔ. Ma n ŋɔ ka a di chana bɛ to chaŋ n taɣi chandi shee ti chɛ ŋɔ ŋɔ. Yili maa ku bɔŋɔ. Yili maa bɔŋɔ. Ti ku kpe maa pam mi ti ni tɔɣisi shɛm. Ti kpe liɣiri kam din be yili maa ni n-chaɣ ti vari zaa yuli. A wa lɔrinima maa zaa chaɣ ti deeri gbana yi. Ni yili maa maŋmaŋ gbana. Yili maa maŋmaŋ gbana. O dihimi. O dihimi o. O saani ni ti niŋ. Ai, i ka problem, i ka problem. Soja. Yes sir. Tapaɣasi ŋɔ ka buuti ŋɔ a wumya. A nyɛ ya. Amaa ka miri ti maa. A nyɛ ya. Din Mission shɛli ni din kanna. buɣumbil maa. A nyɛ ya. Mission shɛli ni yɛn niŋ ŋɔ maa. Ka mission bala bala. So di ku tu ni na kpɛhi liɣiri maa ni yo. Ai, liɣiri maa ŋun beni, liɣiri maa ŋun beni. Ba miliɔn pia. A ba. Tinim mali, tinim. So ku chɛliya ka di kpe n nuu ni. Tinim mali la shili maa kana maa. So ka ku chaɣi suhu doya ni baŋ ni yɛn handi case maa shɛm. Nyɛli. A ba, a ba, a ba, a ba. A nyɛ ya, a hali ti kpe yili maa ni ka o ti ʒiya ni o ka liɣiri binshɛɣu kam din be yili maa ni ni kpuɣila ka ti yina. O ni o kala yi o ni o sani kpe. Ka nyini yɛn yɛli n ko n chɛmi hali billions gba dollars gba ka o ni sign check O mi mali o ni sign li di zuɣu chɛliya ka ti chɛ ma chɛmiya a nyɛ kamina sooja yi ti kpe n yɛri. N bɔŋɔ ni ŋun maani o zaa n ka booni bɛ ni kpɛhi polisi. Ka banim lee bala? Di zuɣu ka n kparili maa so m bɛn piigi shi jima baa zuŋɔ a nimbili ni ya ŋuni m bɔŋɔ Nyini so nyini n-ʒiya actiri laa life maa so isma nyini so nyini actiri ma laa la shege pun naawuni la zuŋɔ laɣiri kam a yɛn yɔmi a dim ni ni o maa maa ni nyini o maa maa ni shege shege laɣiri kam zuŋɔ a yi dan tu wan pun na nyini a dim ni nyini. Soja nyɛ ŋuni baba mama maŋa baba mama maŋa ka pala tuŋa yi diɛma tin kun ya yaɣari soja ka soja n bala ka soja n bala ye n gosi n bala poribili n bala muburo ka soja n bala ye ka soja n bala poribili n bala bi gori nim Okay, okay. The boss na akana na. Hey, hey, Masa. Yini mama. Jagere, jagere. Boss, anye zongo. Mpo na zo ka soja mbala. Jagere. Boro bil mo ku biya dama ni jir balance. Oh, jagere. Abla mbang ma. Mbanga. Ngoma una. Akana tu trahir ni mfok soma kan trahir so mbala. Oh, jagere. Oh, it's just a deal. Oh. It's just a deal. Oh. Yini mama. Jagere, Yini mama. understand the nyongo. It's just a deal. Sana log yini. Sana log yini. Hey, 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 hey. Side, side. Oh, didn't you understand this? Didn't you understand it? Oh. Oh, wait, wait, wait. Tiyan kura yini kura yini ngom am to so. Awa dake sa. Ni ku mbala ba. Jagere, chua. O kuya. Chill. Get on. Manager. Manager. Yes. Now. Now. Oh, It's just a deal. Oh, I'm deal, sorry yeah. now. Deal, yeah, yo. It's your So now. Hey, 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 now. Hey, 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 now, hey, now, hey, now, hey, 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 now. This is the way I want it to be. This is the way I want it to be. This is the way I want it to be. This is the way I want it to Omi mi koko mi ko. Omi mi koko mi ko. Omi mi koko laberi. Omi mi koko bakasi. Baba, an de biwa bi akudiro. Isma. Isma. Baba gari ki n kuli ya. Baba, baba, kam ka nyini zaŋ ma na. Ah, Baba zom naawuni. Kam mina Don wana. Kam mina kana baba. Baba zom naawuni. Yo yo Ka don chima. yu. Baba, baba zom naawuni don yi ka chima. Baba zom naawuni Di yi ka chɛ ma. A di daa pun yɛmi ni pa sooja nyaa naa ka di yiɣi ni niŋ jɛrila shɛli ŋɔ naan niŋ. Ka yiɣi nyaa. Ka yiɣi nyaa. Ka yiɣi Zum Naawuni, zum Naawuni, zum Haka mina soojari maa yi nyaanga kpami o lana yaa kpami o lana o kpami o lana kpami o lana kpami o lana kpami o lana amla ita nyɛla ita nyaa. Kpami o kom maa ka niŋ o beatings. Ah, come on! Come on! If I die today, I die no more. I go dance with you, I go play with you, but I no go touch your jet. Madam Mary! Madam Mary! Madam Mary! Mary, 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 Mary. Jilli ka n chaŋ na kpɛŋɔ. Madam Mary! Hey, hey. Madam Mary. Madam Mary. Ma ku yɛm ma yɛm. Oi, ka pɔri maa maŋmaŋa chɛ n ti mi. A ni kpɛŋɔ, a bi yɛn kpɛna ka ku jiri nyɛma ban chɛbila gbangiri ban chɛbila gbangiri oi n bɔrimi nyɛma a yi yuɣu di kpɛna kpɛm maa yaa man nam kpɛri a ni kpɛŋɔ ŋuna ni ku kani ma n bɔrimi yaa nyɛma ni a tuhi paligi ka n tuhi paligi ka n kuna ka di tuhi piɛlli tabi kpɛŋa a yɛn nyɛ kpɛm maa di yuɣu ka n ku chɛra a bi yɛn kpɛna naɣibila ka n gbaai kpuɣi maa wo ka naɣ titali na bahi naɣibila zaɣ kpiimbila zaɣ kpirimbila ka o laɣim m-bɔŋɔ maa a nya di kpɛŋɔ maa na n bɔri ni a na ti m mali a kpɛbu a nya ni n ta n ta n n a ti ŋɔ mi lɔŋ bala Madam Mary hali a niŋgbuna ŋɔ kuli bela labalaba pam o mi n ka ba ŋɔ di ba yɔpila yo n ta n yi n ta o mi lɔŋ bala n nahi n dɔi Madam Mary a nyɛ yi kuli kpɛhi ŋɔ maa kuli n jɛhima yaɣaya ka n kpɛhindi jɛhima. Nyaba a yɛ bini ŋɔ maa di niŋ binshaɣu ninkuri shɛba ayi kanna yino bee ti kana yino maa n yaba alasan ka o ko ka o ko maa din tooi gari bin pihita ka o zaŋli tim yila maa polo gba ka kamani a ku tooi zaŋ a maŋ chaŋ ti maɣasi ba Di zoya ka laɣiri maa n-di nyɛli, shee yila maa ku bahi nyɛli. Yee, n niŋ yɛm, n lu yɛm. Shee a ku bahi yilila yila maa. Naawuni yuɣu n lu yɛm, n naɣibila maa bahi yoli. Daa ni jaŋ jɛrigu maa na, di nuu na ka yɛltɔɣa maa ni. Ai, bɔ ka di mi bole bɔŋɔ, bɔ ka di mi di yɛn. Yee, n naɣibila bahi yoli. Ai. Ŋun jaŋ na ka o koona bɛ o. A nyɛ ŋɔ maa mi a diamond bala o, ni jaŋ jɛrigu maa. Ma ko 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 kpɛŋ maa di nyɛla diamond. Domin naɣibila naɣibila piɛlli jaja. Diamond bee gold. Ka mali kpiri ŋɔ. Shee yili yila maa. Lɔɣu maa bɛ. Dini n suya ŋɔ. Kpili kpɛ ka n yaba o kpili. Yila maa a nyɛ yuɣu mi n ko kpirigili mi ka kpirigi yila maa ka kuli kpirigili ka di tom din yɛliŋga. Ai ma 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 fu mi na daa kuli maa bɔhi. Man dara kuli kuna dini daa bɛ tooni ka kuli nyɛ kibi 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 n iinim maa hali ni ya loori ni ka bi ku bohari ma yili bɔ ka iina la ŋmanjaba yili bɔ ka iina la chaŋ ya chuɣuli di bi nya nya a kpari Ashe ban bi mi. Ai ban bi mi ni yurilim ila O chɛ yɛltɔɣa kam ka yi ka n suhu maai. Mi damla kpeen ma. N yɛn sɔŋ a maa yim ko. Ode na lo lo obe gbana de egbigo koyo koyo ajovi nye nye meji enye ano me ha amere kebe kare gbigo koyo koyo. A mi ku tooi yiri furi waani maa ka n ŋmaali short. Ŋmaali ba. Egbigo koyo koyo ajovi nye nye meji enye ano me ha. Yei. Di pa taali kpe ŋɔ ŋuna m mi ni kum miliki jɛrikana maa ti o waa maa. Man yɛla ma a kpiya kanna man ŋɔ ka a niŋdi maa bee ka ni ya onyo onyo a jɛbi anya tikoto ma anya naaya. Nɛma di zaɣa vibration tɔma n bɔ ka a niŋ shɛm maa. Ka di ka yili ka ŋɔ maa. Egbigo koyo koyo ajovi nye he nye meji enye ha no me ha ka a ʒiya niŋdi la. Ya koyo koyo ama nye anya ni na ni a ono ma na ma in ama. Zalima zalima ka daa n ʒim nuu ka a yaa ku kana bo. Eh? Ka din ka yili maa. A di yilila jaɣ kɔɣinli. Alaas ka m pa ku yɛn wahi yila maa. Egbigo koyo koyo ajovi nye he nye meji enye ano me ha. A bi nyɛ ni ni din nuu maa shɛm. Bɛ kana. Eh, ti chaŋ. Dede, dede ma oyo oyo. Dede mi ada e. Ona emi a. Aje mi olo. In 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 ana ma. Ma ana e. Ma ana e. Ma ana e. Egbigo koyo koyo. Mai zanna. Egbigo koyo koyo. Egbigo koyo koyo. Ajovi nye he nye meji. Enye ha no me ha. Koyo koyo. Egbigo koyo koyo. Ajovi nye he nye meji. Enye ha no me ha. Eh, ode na lo lo obe gbanade. Egbigo koyo koyo. Ajovi nye he nye meji. Enye ha no me ha. Eh, Enye ma nye mi ha. Enye ha no me ha. Egbigo koyo koyo. Ajovi nye he nye meji. Enye ha no me ha. Egbigo koyo koyo. Egbigo koyo koyo. Ajovi. Egbigo koyo koyo. Ajovi nye he nye meji. Enye ha. Egbigo koyo koyo. Eh. Hey hey. To. Egbigo koyo koyo. Piligu maa ŋuna n kuli yɛn piligi li mi ka di kuli lu dɛdɛ. A ni yi chaŋ amaa hankali maa yurili maa ni beni yaɣa maa di ŋmaligiri li mi. A ni di nyɛ nyɛli maa to chaŋ dugli bɛ yaa koyo koyo ma di mala o di mi na mi. Koyo koyo. Ede lo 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 obe gbana ya chan. Lebi na chi ya chan. Eh? Egbigo koyo koyo. Egbigo koyo koyo. Ode na lo lo. Egbigo koyo koyo. Egbigo koyo koyo. Hey. Baba gbe ma. Hey. Ya Ya chan. Eh? Ka pa ka pa. Eh, to ti zan chi. N kuli kɔn naɣibili na ka di di laɣim shuka. Ka la puma nyɛ bia. Bai zaŋ mi ta ka zaŋ kula a yɛ naɣibili maa ma ma kɔri ka mo kuma zaŋ. Eh. Yawa. Ode la lo lo obe banade egbigo koyo koyo ajovi nye he nye meji enya alo me ha. Eh, a ku yeli ka wa ma zabili kani. Ti chama. Ya koyo koyo. Eh, ma. Eh? Koyo koyo ma. Ode na lo lo obe banade. Koyo koyo ma. Egbi ha. Orena la la obe gbana de. Egigo koyo koyo. Egigo koyo koyo. Orena la la obe. Ha. Ha. Egigo koyo koyo. Koyo koyo. Orena la la obe gbana de. Egigo koyo koyo. Adovi yehenye beji. Eye ano me. Egigo koyo koyo. Egigo koyo koyo. Adovi yehenye. Egigo koyo koyo. Egigo koyo. La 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 obe gbana de. Egigo koyo. Adovi yehenye me. Egigo koyo. Egigo koyo koyo. Egigo koyo koyo. Adovi yehenye beji. Adovi yehenye beji. Sweetie, ka pɔŋ zaa ka ti ʒe kpɛŋ ŋɔ a bi yɛri shɛli wula? Sokam gula. Sokam yɛn yi o zaŋ laɣiri paai ma na kpe. Maa mi ti ni nyɛ business man nim maa. So laɣ kara n-nyɛli ka yɛn yi o zaŋ paai ma. Maa mi mi ninvuɣ biɛri saha. So n jeni n deeri n laɣiri polo ni. Sweetie, to chɛli fula ka ʒe maha. M malila suhupiɛlli lahabali ni n ti a. Abaa. M malila pua. Eh? M malila pua. A malila pua? Pua? Wow. Pua bɔ? Ka bɔnda yɛtɔɣa m-bala ka a ti yoli yɛri ma lo? Ni chira ata n-chani maa, sweetie. Okay. So, so pumpɔŋɔ wula ka a bɔri ni ti niŋ? Ku yɛli ma a ni ku bɔri ni n niŋ shɛm. Maa mi man yɛla bi to. Sweetie ni be m-piri bɛ sani maa, n labila m baaba sani. Okay. So daa ka ka a kana m baaba sani, n ku bɔri ni a ku ʒi a loorinima maa zaa na ka m ba ka m baanima ka bɛ ti baŋ ni nyini n-nyɛ a. Lala ka n ku bɔri ni a niŋ. A ni ku bɔri shɛm zaa m-bala. A ni ku bɔri ni n niŋ shɛm ti a zaa m-bala. So n yɛn kpe loorinima maa, din sani ka a bɔri ni di be tooni kamani limousine maa a bɔri ni di be tooni bee n-chɛ ka di be nyaaŋa? Limousine maa. Limousine maa. Ai, ka hama maa. Limousine maa ka n ku bɔri. Ka o dog charger maa ŋɔ bɛ na suhi li mi. Ba camera maa gba na beni. Ku ma ban zaŋ na ku ʒim di zaa kana. N ku bɔri ni a ku ʒi di zaa kana. Waani ka m baa ti nya. A ka problem. A ku bɔri ni niŋ shɛm zaa m-bala. So a shinkaafa shinkaafa maa kamani di palimi loorinima maa ti yɛn ni kpama kpama maa. Maa mi di yɛn yili ŋuna a yɛn chaŋ. Nyama sweetie, ku dam binshɛɣu kam, ku ʒim di zaa na. N ku bɔri ni a ku da binshɛɣu kam pam pam, ʒim di zaa kana. A ka problem. Man dee paana, a chi kuli ka n kari a naba na, ka so yɛn yɛli a ba ni baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. Ŋun baŋ ni nyini n-nyɛ a. A mi pini ka a so, pini ka a so, so ni ʒili mi. A ni ʒili na? Ka o lo o silimiin tiŋ biscuit. Eh, sweetie, a kuma. Chaɣisi mi ʒiya. Sweetie. Sweetie, sweetie, welcome. Thank you, thank you, thank you. Ti kam na ba. Ka a ba nim ba. Sweetie ka loori nim maa. Oh. Soli maa ni waɣa maa di saɣimmi zani soli ni ka ti bahi kpuɣi loori kana saa ni di kani maa. Okay, di ka problem. Bebe. Wa alaikum salam. Salaam alaikum. Wa alaikum salam. Hello, hello, hello. Antiri. Fada. Madam. Eh. Wula. Wula. Saamba maa ti bi baŋ bɛ soli din chaŋ ti deei ti yɛri maa. Bɛ mi na bi yɛli shɛli ka ʒiya maa. Nimmɔhi ŋɔ na ka a mini ban kpɛna. M ba, n deei maa ba. Ba, o yi na na ba. O wa so waɣinli din chaɣ n-kana. Tiŋ kani. Kumahi. Kumahi. Mani nyɛ Kumasi Bank of Ghana kpɛma man ku manager li. Manager maa. N yi kpɛrila mi n-bɔŋɔ. N yi kpɛrila ŋɔ maa ŋɔ ŋuna n-nyɛ din bala domi ŋun ku pa Bawumia zuɣu vice president. Kuna Bawumia? A bia di ti Ghana ti Ghana zuɣulan paa maa. N ku pa o zuɣu. Man ku pa o zuɣu. Man ku pa o zuɣu. Ghana president paa maa. Man ku pa o zuɣu. Ka a leei. Kumasi Kumasi Bank of Ghana man ku manager li. Bank of Ghana Kumasi maa. Ʒiba. Ʒiba. No, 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 no. Asantehene taa ne wɔn ayɛ baako fam. Ban ŋubiya ban ŋubiya o maa biri nyina ka ŋɔ doo ŋɔ bawumia ŋun ŋubiya zaŋ tamba ka bi a yina bawumia ti zomi ti bank manager. Mi gbihira bo. Ti gbihira bo. N tiɛha Abdul Fattah di niŋ ma nyaɣisim pam domi a yihi ma yɛli ni ka chɛ n dapali ŋɔ ni daa be n yili ŋɔ n daa bi tooi gbihiri bahiri m ma amaa n ka ti kpuɣi maa di niŋ ma nyaɣisim Naawuni ni sabi laara n-nyɛ Nadira a nyɛ Abdul Fattah ŋuni n-kpalim maa ba din tu ni a ti ma jilima shɛli zaa zaŋ li ti o, a wumya? Amaa n ti niŋ fɔwaɣili ni a zɔrim ka n yɛli o, a wumya? A wum a ba ni yɛla maa bee? O jilima ni nyɛ shɛli ka a zaŋ ti o, a ti yɛn ʒini ka o voli a, a yi ʒiya ka o vola, ka a saɣi ka doli voligu maa. Ni ka a ti miligi o suhu n-lahi shɛli kam paɣa ŋun ŋuna suɣuri ka a yɛn zaŋ. Ka a gba zaa zaŋ suɣuri. N tiɛha yi ni niŋ amiliya hali ni zuŋɔ, yi ni niŋ amiliya hali ni zuŋɔ, Nadira, ka m bi wum yɛtɔɣ muɣisirili zaŋ kpa a polo ni a niŋ o binshɛɣu maa, di paligi n suhu pam. A wumya? Di zuɣu ku gbibila a wumya bo? To, ba Naawuni deei suɣa. N puhiya ka paɣi pam ni ti suhi ma domi yi daa niŋ suhukpeeni n-zaŋ yi bipuɣimbila ŋɔ maa n-zaŋ ti ma. Di zuɣu ka m puhiri ka paɣiri ya pam. Domi lala saha maa n daa nyɛla ninvuɣ so ŋun ka ka n Duuma Naawuni ti niŋ yiko ka m pa lɛbi ŋun mala. Ba, m ma na niya ni n niŋ ya niɣima domi di suhukpeeni la zuɣu. Yɛlimaŋli, m miya yi shɛli n-zali estate, so m mi na bi mɛli naai, so ka di mali niya puuni ya yɛn chami ka a mini m ma ka yi labi nimaani ka tom da loori bɛ ni booni loori shɛli Land Cruiser la n-zaŋ pahi di puuni. A jɛmdi m ma Oi, ka tuui ŋun maa jɛmbi ni yɛli shɛm. To, Naawuni pali n ni. Oi. N la binshɛɣu din lan pahi nyɛla m bɔri ni yuuni ŋɔ puuni a mini m ma zaaha n ti alahaji. Wai! Wai! N yɛrila n kama so. Na na niŋdi binshɛɣu mi ka binshɛɣu m-bala maa. Wai, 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 Di pa wai, nini maa, wai. di pa so. Yace m paɣa ŋɔ ŋuna, m paai alikauli ni gbubi o amaana zaŋ ti ya. M paai alikauli bi so n zaŋ ti ma ŋɔ, yɛn gbubi o la amaana dunia ŋɔ hali ni biɛɣuni chuɣu. Naawuni kpaŋsim yi yurilim. Di paya ti paɣaya. Naawuni chɛ yi ʒini ti kom gbini ka di lɛbi ti mahali kiishili. Ooi! If I get money, eh? Yo, this is the remix. Music on the mix. What's that? It's your boy Magneto. Plenty, plenty money day. Read this. Yo, this is the remix. Money day. As I get money, yeah, I can start to enjoy. I open my company, all my village people now in I employ. Everybody Come they call me your boy. I marry my girlfriend, you know reach 2 weeks, now she born boy. As I get money, eh, I sign big footballers. I sign Mikel Obi. I no ask her how much I paid him in dollars. There's nothing money cannot do. I make Messi go kick off corners. If I write exam, I know the border again. I don't care if I come last. As I get money, eh, What do you do? I call my landlord. I tell him to tell me the cost of his property just in one word. My brother Pato, as I get my own money, I begin to diet. I want to become the next seller. I'm not ready to diet. 150 years is not too much, and that's my target. Samba. Rubber, hey. Rubber, rubber, hey. Rubber, hey. Rubber, Akuya. hey. Kana ya? Oh, n nyɛ samba, n nyɛ samba, n nyɛ samba. Kana, kana. Kana ŋwana. All the old girls with the lucky face one, I start to export. Dangote Vuu ŋɔ maa mali Naa gɔrinima ni nimbaŋdiba yiŋnima di gbihiya naa ʒimiya. Maa ti gbihiya to. Yɛlimaŋli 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 ka a yɛli maa you see it's very long long time ka ti daa nyɛ yili ŋɔ bi so niŋdi o kɔre man ŋun daa nyɛ o niŋdi o kɔre to yɛlimaŋli you see ka silimiin tiŋ chɛndi daa zani ma zuɣusaa zuɣusaa si to ka ti daa chaŋ n daa chaŋ silimiin tiŋ maa. Ka gɔrim bɛ wula? Naa silimiin tiŋ doo bɛ wula? O paɣa bɛ wula? O bia bɛ wula? Di nyɛ bo o a ku yɛn ni nyɛ kpɛra ka n dɔn ŋɔni maa shɛm maa maa ti bɛ bo. To tin daa nyo ni daa nyo niŋ o kore maa to man kpi ya yi ka silimiin tiŋ chɛndi daa zani ma zuɣusaa zuɣusaa to to yɛlimaŋli n yu silimiin tiŋ maa pam. M mi na ka paɣa, amaa m mi mini o daa malila taba alikauli. Ai nyama din saɣiya, hali a ni kpɛri ŋɔ ka yi bɔrila m paɣa ŋɔ ni a niŋ amiliya. O niriba daa ku zuɣu n-ti ma daa ŋɔ zuɣu din bo a niŋ a ni biɛɣu chɛ ma. It's true, but she's all, you know, she's all. Yo, yo niŋ ninkurigu. So, girl maa yuli maa, o yuli daa booni, paɣasaribila maa yuli daa booni Hamna. Hamna. Yes, I, I told you already. Yeah. Yes, o yuli daa booni Hamna. Eh, to ni n kuna maa yɛlimaŋli ni ku kuna ŋɔ maa n bɔrila paɣa ni n labi silimiin tiŋ maa to o zuɣu n tahi ti na yili ŋɔ. O yɛn niŋ o mi amiliya ka ti zaa labi silimiin tiŋ maa. N friend n yikpɛrila n bɔŋɔ maa mini o ku be United Kingdom. M bia, a mi bi deei, a bi daŋ na. M bi daŋ na. O paɣa maa ti kpɛla duu. O daŋ na. A ni silimiin tiŋa bee o? A ni hali PK ka a yina maa boo? UK. O UK bee o? M bo, m bo. O biɛni. O biɛni. O biɛni. O ba n paɣaya pam, n paɣaya. I told you already, you know. N tima lo de wo de wo yɔ chaŋ na. Wo ba pirisa. Then let me chaŋ use car maa chaŋ ti kpuɣi na. Eh eh pa yom ŋɔ kumahi kumahi ku chaŋ. Amaa ni yɛri ŋɔ dali wo n bɛ yiŋ ŋɔ. Oh ka silimiin tiŋ mi bɛ wula? Oi a nyɛ bɛ o. Bɛ so kam bɔri bɛ so kam bɔri Dagbaŋ bihi ban mali yi. Yi be ni polo yɛn bo paɣa yi kuli na yi ŋɔya eh ti boi ma bihi maa ka yi labi. Di ku ʒimi ni ti bɔbi mali ni o di tu ni n ku kuna n kuna ya ŋɔ n ti bo Dagbaŋ bili labi dama nimaani sokam malila yirim o ya zuliya o ya paɣa o ya paɣa. N kuna ti ni daa chaŋ Ajura yaa ka ti ti yɛn bo m bobili daa so n-doli ma ka yɛli kulim dee ka n vuli ti bo yidana. We are not come here to pay Asaraj. Yet we kana Asaraj yo. Tena ku kana na ti puho yo. Sure. On kuna. Sure. So, la ti ma dini bala. Ai. Aba. Mani yɛla maa dini bala. Oi. Oh. Wa biɛla n bala maa. Naɣazu ka biɛla n bala. Love. Din ku tooi niŋ din niŋ ka a ku tooi di dollars zuɣu din chɛ ka ti mali Indira din chɛ ka ti mali chɛ nyɛ maa ka Indira chɛ maa mi Ghana ŋɔ bi dii bi kpaŋsi dollars a ti kanna ka di bɛ nyin ʒina Dagbaŋ mi yɛliya ni a ti nyɛ di fon ninkurugu fon bia daa nyɛ o yes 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 Ti bɔri ti ti niŋ la amiliya maa ti yɛn dahi la fon ŋɔ ni ku yɛn zaŋla gireda na ka di ti daai yiya maa Of course, of course, of course. Ki me yili pala bɛ o. Naawuni yi saɣi. Amiliya maa ni na ti yɛn mɛla yili pala gili fɔŋ ŋɔ ni zaa. Dama o ni yɛli maa zama shɛli din ti yɛn kpɛna fɔŋ ŋɔ maa ni ka zama bihi yɛn nya. Di zuɣu di tu ni ti dahi dahi lala yɔbu daɣa ŋɔ maa. Dahimiya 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 bulɔku yili ka fɔŋ ŋɔ naɣila yili ŋɔ ko. Daɣa maa. Baa din lee bɛni a yi kpaŋdi ya maŋ ka o kuna. Wɔn kuna. Dama ti bi yɛn yuugi ti bi yɛn yuugi yiŋ ŋɔ. O kpaŋdi o maŋa ka o kuna. Wɔn kuna wɔn kuna. Wɔn kuna. Yi ti ku kana yaa. Yi niŋ o basaa. A ni ku ti liɣiri ŋɔ basaa shɛm maa, yi gba yi ti ku zuɣu chɛ yi niŋ ŋɔ basaa. Charlie, we all dey prison, you dey ask me I'll be outside. Are you mad? Mad? Basa. Basa. I took it one year. Makama ya bala. Yeah. Link up. Magasio, make them know. Make we do them like Ronaldo. Lolo comes out, we spot there. When bought the Shelly, we did there. It be like say them no know. If them never know, them go know. When she back to Huba, we go show them. I take it one, shall I be could tell them. On the dance floor. Lolo come think about. Make we show them. The ball she come think about. Maka tell them. I be the king of the north, eh? Every fan them. Yeah, Makama ya bala. Sister dance to my new song. song. King of the north, me a day town. Give me minutes and go down, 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 down. New beat, new rap, new song. New money, new girls, who cares? Yeah, come challenge to the left face. I go buy yo. Makama ya bala. On the dance floor. Lolo come think about. Make we show them. The ball she come think about. Maka tell them. I be the king of the north, eh? Every fan them. Yeah, me don't know. Yeah. No darling, no darling, make I see beautiful girl, woman, woman. No darling, no darling, let me see everybody come lama, lama. Yeah. No darling, no darling, let me see the beautiful girl, lama, lama. No darling, no darling, let me see everybody come wama, wama. On the dance floor. Lolo come think about. Make we show them. The ball she come think about. Maka tell them. I be the king of the north, eh? Every fan them. Basa. Magasio, make them know. Make we do them like Ronaldo. Lolo comes out, we spot there. When bought the Shelly, we did there. He be like say them no know. If them never know, them go know. When she back to Huba, we go show them. I take it one, shall I be could tell them. On the dance floor. Lolo come think about. Make we show them. The ball she come think about. Maka tell them. I be the king of the north, eh? Every fan them. Basa. Sister dance to my new song. King of the north, me a day town. Give me minutes and go down, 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 down. New beat, new rap, new song. New money, new girls, who cares? Yeah, come challenge to the left face. I go buy yo, Makama ya bala. On the dance floor. Lolo come think about. Make we show them. The ball she come think about. Maka tell them. I be the king of the north, eh? Every fan them. Basa. Mama bibi shao. Ditinin kalar ma kuna yinga. Tun te tawa. Ay. Ditinin kalar ma kuna yinga. Tun bɔhi biɛri. Wallahi. Jama, ko Naawuni zuɣu hamna ni chaŋ ti deeg o. Ni n deeg o labi zuɣu sani zaŋ ti pii ka bihi ŋɔ maa. Silimintiŋ bihi maa hamna ni doli ba kuli. Movement, Miami. Reality. Yeah, yeah. Dindal Mako Dinia shot la dagbon. I'm the one. Bebe. I'm the one. I got to the I'm the one. Bebe. Daddy. I can't post my abjira. The zulum ma. Sewula, a mali suhupiɛlli. Maa ka m bɔri ni a yɛli A zuɣu. Ya bɔla 300 Ghana cedis ni zaŋ taɣi hairstyle. Baby. 300 Ghana for hairstyle. Nice one. Din ku yɛn shɛli gari maa mi maa di kurigiya pam. Maa mi m mi dan yaa yaɣili. Baby. Ui. 300 ka ti fɔŋ ŋɔ ni paɣa ŋɔ kuli lɔri paɣaba 3 cedi for zuɣu ka ti bɔri 300 Ghana na zaŋ ti zaŋ change hairstyle just for hair. Ka a ku tooi afford din gari lala ka bɛ ni gɔn lɔri 3 3 cedis maa a bi nya bɛ ni be shɛm bɛ ku nya ma. Welcome. Ka yi di yɛri lala, niŋ ka pii ti ma. Mo suhu ka n kuhi shɛm 300 Ghana ka n ku kpuɣi ti a na zaŋ change a hairstyle ka ku ʒiya. Ka ka ŋɔ mi bɛ n nyɛli. Boli n nyɛli a mali a ba o mali 300 Ghana. Di yaa nyɛli m ba. Nyini o pili kpahi ti paɣa. A boli laa maa pam ma lan ku mali yɛltɔɣa a yɛn tuhi la m ba la. M ba ba ni di bi dɔɣi. A mali tooi nyɛ 300 Ghana ka yi di 300 Ghana la zaŋ niŋ kaman yi o bihi maa yi shee yin ta kaman yi bi tɛhira bee o. Kai ai fila bɔ a diri shɛm maa zaŋ maa nuu na ka n wum. Yaha shini ka. Di niŋdi la. Amaa doo nya sɔŋ zuɣu a yɛn nyɛ sɔŋ. A ko bɔri laa maa pam ni ni wula bɔyi bala that's stupidity m maa ni ku mali problem ka a yɛri m ba ti mali laɣiri ka n ti a n zabiri ŋɔ mi di taali nyɛ din sani. Ban bali n chɛsi kiti o ka ti gbagi so ka fiɛbi hali ka nyɛ bɔm. Ka di wuhi wula a bɔbi ma pam ni ni wula zuɣu gba n di lan taɣi n To biɛɣuni ma maa sani ti ti boli ma ka ka n ti lɔɣa n ti lɔɣa n ku zaŋ 300 Ghana ka na ti taɣi hair when your parents need it. Ka tooi yɛli tɔɣi ŋɔ a tɛhiri viɛnyɛla. A bɛn ti ma ni chɛ ma ka n kpiɣi ni ni wula? Wula? Ti mali laɣiri ka n taɣi n zuɣu ka di yɛn niŋ ka a ni tooi zaŋ ma n-kpe a taba ni ka a ʒiya diri ma ŋɔ fiila. Sometimes a mali ti kpaŋsiri pam. Nyam ti ni be shɛm ti mo laɣiri ka o di o maŋa. N ni wula? Ka daa yi ku ka laɣiri ka ŋmari ʒiri maa bee wula m-bala? Bee a sula POP? Ah, di a mali problem pam. Ni ŋuna biɛɣu ka a mini ninsal nim mali laɣiri problem. Biɛɣu na ʒini dee ka a mini ninsal ka laɣiri problem. Ka laɣiri maa ni kpɛra a yɛn kpimi ka chɛli bee bɛ yɛn sɔɣila a mini laɣiri. Ka m baaba zaŋ ma tan lihiri ni a mali laɣiri, ni a gbubi ma viɛnyɛliŋga, ni a chɛ ka n wum nyaɣisim, ni a nyɛ tam tiŋ kala, ka nyɛ tam tiŋ zabiri. Di nim maa zaa shɛli, a je ni a yoori a maŋa ni ni wula. Nyaɣisim bɔ ka a naan mi bɔra ka m bi ti a duu dɔni ma. Gbaɣi ni di shɛm. Eh, yoom a maŋa, biɛɣu gu puchaɣu m-pahi a dufɛli yiŋga. Di zaŋ ka a bɔra. Doggy bee bɔ? A bɔ pineapple? Orange pineapple paya. Monkey ka m Di lihiri ma lala. Ye monkey ka m bɔra. Nama di ŋmanila bini maa wuɣiri ma bee wula m-bala. Di kuɣiri ma mi. Yoom a maŋa paɣa n-tuɣili o. Chɛ ka ti di ti maŋa. Ka sokam ku yɛn hamna yi dani maa ni o yoori o maŋ pam. Zaŋ maa niŋ. Ai, a bɔdi ma ŋuni yaa n yoya di zuɣu. Ye bɔdi ma ŋuna n yoya di zuɣu. Ka na yɛn yɔri di zuɣu. Ye, amaa 300 Ghana maa yaa a ku nya li. Ni nya li. Ni nya li. So sa to sa yihi ma. Sa yihi ma yaa. So ni sa yihi loori maa din zaŋ ka sa yɛn dɔyi. Dragon maa bee BM maa. N ku yɛn di a ma bukata ka a bahi. N ku saɣi ba moto. N yaɣi. N ku saɣi ba moto. N ku saɣi ba. Di ʒindila ŋɔ ka bari moto. Yila wa a diri shɛm. Yiŋa moto beni. Ɛɛh toroko m-beni. Man ŋuna 69, a ni ku tiri o man zaŋ a yi tiri 100 maa binshɛɣu bee? N yɛn nyami. Okay, we shall see. All right. Then let's do it. Aha. daa bia ka paɣa o ba di takaha diri laa. Bɛ kuli niŋ wumsa ka a ku mɔŋ kɔŋ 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 shɔi shɔi ka kintampo ee mɔŋ ŋɔ maa I'm I'm wumsing you to be like wula woman charge kɔŋ kɔŋ like mongo you are doing shee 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 ŋɔ maa you a zaa bala a zaa n ku bala o mila bini maa dibu gba ka chaɣiri mali n tiri ka ku tooi chaɣiri niŋ a mini o ka gba chaŋ paŋ leesi nima n ye n ye n ye n ye bee ka lala a chaŋ ka bi zaŋ a n ti pua ka ka diri zaa. Anu wala. Nyama. Du dinni. Ti bɔrila duu ŋɔ maa lana. Duu ŋɔ maa lana zaŋ bia ŋɔ maa n-ti pua. Dini n-tahi ti na. O ba. Hii duu ŋɔ lana a bi mo n-yɛri maa. N yidana m-bala. Hii nyin yidana. A yidana m-bala. O n Duuma la Naawuni na ti tamla na. Ka o nyin niŋ amiliya kɔŋkɔi na nti zaŋ niŋ ba o ka zaŋ man bia mani ŋɔ man fajima bia nti pua layilayila la o tirayi ma. Naa zuɣu o tirayi ma. To zuŋɔ la zuŋɔ a nya a ku ka a ti za shɛm ŋɔ maa a dundoli bɔ ka a yira ka m bia maa kpe. Nyɛ lala tu ni bɛ niŋ amiliya ti niŋ ka lee zaŋ man bia ti fɔ bɔ zuɣu. A bi wum din yɛli a bi wum din damdi yɛ ŋɔ. Ka yin ku ʒiɛm maa ŋɔ yɛn miya man na ʒi n-ku nya man zuŋɔ n-ku bala ka kaman kaman mini a niriba pali taba ŋɔ maa. Ka yi lee tu ni a be duu ŋɔ maa ni ka yi dan zaŋ bia ŋɔ maa n-ti pua bee o n-yi takahi diri li. Oo, a daa pun yɛn ni a vɔri o ka n zaɣisi zuɣu, ka a ni masa masa hal nti zaŋ bia nti pua. Taali bɔɣu n-lee ku tuma yiŋɔ. Taali bɔɣu n-tuma. A bo ni a disgrace ma. You want to disgrace my life, abi? Eh? What am I doing wrong? Oh, wula? Mia. Ai. Ai dini. Nyini. A ti nima ni bia ʒiri tiŋgbani ŋɔ. Ai dini. A bɛ bini zuwa le zaŋ ti ma. Get back! Ka zuwa ma ya ko ko du bala. Nun. Nun o. Where is the gate man? Mama ma din ya simi se na zo a chaŋ shikuru nyaŋ ma ya sab zali. Eh? Keji 3 kan sari. Ra? Send them out of here. Yes. Boss. Let's get man. Hey, boss. What's wrong with you? Come here. No, no. So are you trying to tell me that you cannot take them out of here? Fetch them out of here. I don't want them in my house. Ŋun sani. N di wahala diri bini ŋɔ chuabara do ŋɔ chuabara do ŋɔ wuu pia. Hey, hey, get out. Dini nka nyɛma zom Naawuni n je gabi n je ninsab di ku gabi ma zom na a yɛma ni duu ŋɔ lan zaŋ a ti fua ka puba wula gabi ka a yɛn gabi ma. Duu ŋɔ lan ma ŋuni bɔŋɔ maa duu ŋɔ ni ka ti kpɛri maa. Sani chama chama n ŋmari shɛm ŋuni. What? So a bɔri ni a yɛma ni a zaŋla paɣaba n kpɛri n duu ŋɔ ni. No, no, no. No. N duu maa puuni. Get out. Nyama di gabita di chɛ ka a paɣa maa ʒiya ka a bo ni a ŋma ʒiri ni duu ŋɔ lan zaŋ o ti fo nyɛ mi su duu ŋɔ maa jaande di n yom yom ka ti chɛ. Ba yɛn ŋun bɔŋɔ a chɛ o chaŋ ti di wahala. A lan ŋma ʒiri la a ni baŋ ŋun sani chuaba di doo ŋɔ. Hey! Fuuni. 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 Koi Naawuni. Dini luɣi n gan dima fiila. Ŋun bɔŋɔ. Boss, hey. Yaa chana. Yaa chana mani man fajima. Man fajima. Man fajima fi ka mala n fuwa. Ni ka to pa du. Ma. Boss, boss. Boss, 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 boss. Aba mi ma. Boss, boss. Aba mi ma. mi a bi mi ma ka bia ka a yɛn zaŋ ti pua I no believe you you want to try me I can't believe this bɔzuɣu bɔzuɣu kama yaa din sa zuɣu ka n ŋɔ bin ti zaŋ ti pua biɛhigu ni. Ma, ma, ma daa mam ni n niŋ kuli n laɣiri lana o mi daa ŋɔ mi chini ni o mali la laɣiri ka na bɔra ŋun yɛn da iPhone 7 ma o ma ni o da li dini taɣali. Ya ku laɣiri ma n wala ka ya ka ti kula yan kuma mi. O daa zaŋ kuma maa n gba daa bi mi ni shiri ka o mari o. Ku tooi lan goyɔŋɔ. Ŋuma. Dagbaŋ kpamba m-bi nya ka yɛli di zaɣisi kɔbigu ka deei pia. To dini paaya zuŋɔ maa. Yaɣa chaŋ shii din pali. Garima, ti chaŋ kpuɣisi dɔri ma laa. A nya a ni dihiri ma bi shɛŋa yuŋɔ boo. A yi chɛ ka yi nyari ka a kaɣiri lihiri ma zaŋ baŋ shii yuŋɔ zaa n duuri wa. Nyama a ti chɛ ka bin so zaŋ a n-ti pua. A yi yimi di yi di yi beni a mini a tuzo Man daa pun yɛli ya mi, n yɛn ni ku wum. N yɛn ni ku wum maa, man Naawuni na yu nini, ka doo niŋ amiliya. A tuzo ŋuna, ba bi zaŋ o ti pua. A tuzo, lala noo ka n nyɛ o, yi o gbari yi ka o beni, ka o kuli ti ʒiya maa, di zuɣu a gba beni. Lala suɣulo maa ka n zaŋ n ʒini yi ba yiŋ ŋɔ ni n-dɔɣi ya hal ni zuŋɔ ka na gbibi li beni maa. Yi ba tumtumsa zaɣ yiŋga kam, doo yɛn zaŋ li niŋ ya gba, yi ku tooi kɔhim di ŋɔ zaa mini. Bɔ yɛn chɛ ka a yi dunia namtɛri ka a bɔra, ka a yi dan yɛli ni o kali yɛn ti a, ka di zuɣu chɛ ka a yina? Eh? To Dagbamb bi nya ni talahi yi niŋ a gaafara, a gba yoorimi ka o gari. To di talahi n-niŋ maa, lala talahi ka n zaŋ ʒiya n-dɔɣi ya maa. Zuɣu pahi n suɣili ku kuli ti ʒiya, doo yuli m-bala, lala ka di be. A ba ni ʒiya ŋɔ n-yiri ka suɣili o, kpe ŋɔ zaa naan ku wum m mini o damli. Dinzuɣu kulima, a yi ni a niŋ ni a yɛn yim maa, a ni yi kpe baanjira ni ni a ti damdi baanjira la, tuuli bim bɔɣili maa. A yi lihiri a yɛn mi ni di bi viɛla bee ka tiɣisi tooni n-zaŋ hali ni a ti yɛn yiri n-kpalim maa ka a nya ka a ni di tuui shɛli first maa ka dini n-so ka a labina bee a ti yɛn labina so pun damli dini. To lala n-nyɛ doo yili. Lala n-nyɛ doo yili. Di zuɣu di yi ku beni a mi bee a ni mali shɛli tiri a m-bala a yi wum yɛlim a yi bi wum shiri. Ni ʒe ŋɔ yi kpe ŋɔ yɛn chaŋ daa ni, n yɛn puɣila n naba chaŋ ka n tabi lihiri ma, ma bi lihirila a ni duhiri loori shɛli ka n chani tiŋa ka a ba chani tiŋa, a ba ni bɔri liɣiri yaɣi ka yu liɣiri ka a gba zaa pahi o zuɣu, amaa zuŋɔ di be wula? Kulima ni yɛri a maa, a yi bɔri ni a sa di a doo yili daanfaani n-ʒiya ka dɔɣi bihi n-sa di bihi maa daanfaani, a mi bɛ o ni mali shɛli tiri a maa. Bako. O kana o yiya. Bako yiya. Bo saha ka o yi? N di ka di baŋsim. N ŋɔya ma n na ʒini ku kana yuŋɔ ka a ti yɛli ni Bako beni. N yi ku kana o kana yoo. N yi ku kana bɛ paagi o. O yimi. N to di ka taali o yi kana o yi kana o n baŋ ni n kana man na ʒini kana ka a yɛl o ni n kana ka chɛ a yi ni yɛl o ni n kanna o naan kari n naba na yiŋa nti bɔhi di shɛli din chɛ ka n ku kana ti bɔhir o. A nya o yi kuli o yi kuna o nya n vuli o yili ŋɔ. Man ku chani maa m malila n shiri binshɛɣu kam ka chani maa. M bɔri ni o kuna nti baŋ ni doo n-nyɛ ma. Ma sani maa zuɣu ka o zɔri sɔɣiri maa. N yɛn nyo la napɔɣu ŋɔ maa. N yi nyo napɔɣu, o yi kuna o ni baŋ ni n kuna di bi Nɔhi bela napɔɣu maa ni, a yɛn nyo ba niŋ din ni ka niŋ bila. Naawuni pun mali o bini, kom n-yɛn di nira, di bi lan diri ka bɔhiri ninsal maa yɛla. Ai, di nyo, di nyo, di nyo, a yɛn nyo bihi maa niŋ ka n niŋ li Di bi wula? lan nya, ai, mama ma ka bɛ nyo napɔɣu. A yɛn nyo la wula, di nyo, wula ka a yɛn nyo? Ai. Wuma, wuma. Buɣ yi diri piɛla, a bi lan bɔhiri o lom yɛla. N yɛn nyola napɔɣu maa. N sabili m-be o sani. O bi tiri ma samli maa, shee n nyo napɔɣu maa ka o baŋ ni samli maa ku kani ka nama. O yɛn zaŋ ma chaŋ na yi shɛli, ŋun zaŋ ma chaŋ. Dama a nyo napɔɣu maa bi yihi ti ka napɔɣu o nɔhi m-be di puuni ka binshɛɣu m-beni, ka wula ka a yɛn nyoli? N waya, a samli kuli do nili ka kpalaŋ pii yi di ni, a gba kuli ni mali di bini. N yi nyo napɔɣu maa ka bi nyoli, dama paɣ ti Duuma la Naawuni. N yɛn nyoli bi yi na yi. Na yi shɛli kam o yɛn chaŋ ka chaŋ ŋun boli ma ka o yɛn zaŋ ma tahi puri n-ti sa ka sooja ni sa ŋun zaŋ ma tahi. Toli tahi petrol na ka a nyoli. Hey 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 Adamu Naawuni nara a ku nya aljanna a wuli ŋɔ a pun dala petrol maa sali eh Adamu Bako eh a nya Adamu ya chɛ paɣa ka kuli doo a nya Adamu eh n ŋɔya Bako chɛ paɣa ka kuli doo kana eh eh di zaŋ kpali polo chɛ ka samli ŋɔ maa yo samli ŋɔ yɔbu maa n-kaɣili paɣa ŋun je ni o yi da n-tiri vi. Yɛlinima na bia. Eh, mani. Mani. Ka kpaɣu baba. Mani. Laŋshɛɣu baba. Mani. Dungu baba. Mani. Saɣinaga dunkuro yili baba. Ka saɣiri bi chɛri tura yili baba. Nyaŋ baba. Mani. Safuligu baba. Safuligu yoo yili baba. Naya baba. Mani. Yili ŋmanila di nobili piɛlli n-nyɛ ka o. Nobili piɛlli ku nyɛ wubigu ka taɣi kɔbigu yɛlimaŋli ŋuna. Di sɔŋla ni a kani man yɛn ni tum tuma zali ka a chaŋ ka kana ti baŋ ni m shiri kana n to chaŋ n deei A kuli nyo napɔŋ maa ka di pahi dini. N di bi pahi shɛli ka a yi ku zaŋ n sabili maa ti ma boli di pun yɛn pii ma domi Dagbaŋ mi ni baŋ ka n kɔbiga niŋ Yin bɔŋɔ niŋ gba yi ŋme yili ŋɔ ma so ku tooi nya shɛli. Wa doo Bako. N yɛli ya ya ninkura ayi zabili to so yi kuli ka yaa ka so lee mali tim. N chika. Yini mi ŋuna yini n pun tuhi tɔbu ka di yuui. Pam pam pam. Yini n su Dagbaŋ. Wa doo Bako. Niŋ suɣulo. Zaŋ ninkurili kpɛri na. A nyɛ zuŋɔ ma zuŋɔ alaaba alaamshi ka n daa zali ka di gari ka alaaba kana yɛn yɛlimi ka a liri a ʒili alaaba ŋɔ maa alaamshi zumba a sibiri a laari a kani di kpɛ a nuu Nyɛ zaŋla bee man yɛn kana man yɛn zaŋna N tom pɔi yaa a ku yɛ shɛm hali a sani chirili gba man yɛn doli to n pahi bakɔi. Ai yin bakɔi maa. N pahi bakɔi. Kai ni ku zala shɛm maa di saɣaya. To ka a yi ti kana ka di kani man pa nyɔma. A ti kana yaa n ni zaŋ petrol gaɣali zali kpɛ ka zaŋ naŋgban tuo ŋɔ lan petrol la pahi di zuɣu ka a zaŋ nyɔli. Diɛma doo baako karikari baako. No n-nyɛ ya ka no yun kpe di gaya maa, nobihi shɛba ban be gaya maa puuni maa nti timdi ba. Ka a je ni di. Ka n je ni bɛ ti wɔɣi ba ka bɛ zaŋ no yun maa yina. Di bi tooi wum a Dagbanli maa. Nobihi shɛba ban be gaya maa ka no yun maa kpe. Shɛli a tandi la nyin kana ni yɛla di zaa. Kakari baako. Na Alhassan baako. A nyɛ ni lihira Alhassan baako. Wuma, nakɔhinawa ŋun ʒiya ŋɔ. N sa dɔn nyo kum a ni ti na kɔhi na. Karibako Alasan bɛ kaɣili ni Baʒio yɛ jɛngbuni Baʒio yɛ gbuɣinli Karibako Alasan bɛ kaɣili ni Naba polo jɛngbuni Nuhu polo gbuɣinli Karibako Alasan bɛ kaɣili ni. Nyi chɛwa amaa n chɛni ŋɔ a wum kuŋ ni ŋmɛ yili ŋɔ eh suhupiɛlli kuma. M bo m bo m bo eh to. Suhupiɛlli kuŋ ni ŋun fi Zaŋ a kafi yɛtɔɣa chaŋ ka ti a shiri ku chaŋ kpe yɛla ni, ka bɛ ti kana ti lira ka a kpe m-be bini ni. Nyam takahi yɛtɔɣa. Shee je bin kpiŋ. Ŋuna nyɛ bin kpiŋ. Ŋuna nyɛ bin kpiŋ. Ka a bi yoli maa chaŋ ti yɔhim ma lala o yidana maa, ka n chaŋ ti deei liɣiri maa ka di bi nani maa. Adamu ka yɛn zo ka bɔhi ya ya ŋɔ ni n-daa nyɔri yɛla nyin daa pun tiri ba petrol nim ka bɛ nyɔri li ka o ti kana ka a yi o ni o nyom napɔɣu maa a mali petrol nyin daa pun pili napɔɣu maa. Oh, ka a ni baŋ ni doo nya ka a be dini maa, o ni yɛn dabi maa a di fɔrimi. A ni ti mali noli bɔhiri ma ka o sɔŋ o maa, a di fɔrimi. N ku fo. N kanna ka bɔ ku ni yɛn noli la, nyin daa ti ba petrol ka bɛ dabi. Hali waɣiduɣunim yɛn noli gba, n daa bi ti ba petrol ka bɛ dabi. Man jɛfiri nyɛla baɣibaɣibaɣibaɣi ni a ti tari. Miri ka a saɣiri A ni baŋ ni doo nya maa, a ni kuli kpɛrimi be kpe maa puuni. Ka a zaŋ ka a mali m-pusi yɛtɔɣa, ni a baɣa yɛtɔɣa binyaɣisa. Anthony, o paɣa m-bɔŋɔ. Aidan ba. Ai yimna. Yimna. Yimna chu. Ami pa. Ka ti nya ni polo. Ami pa. Ami pa ŋɔ. Ami o bɔhigu ka n bɔha. Ni bɔhiri a Di maa garila, Ai. di yaɣila. Ai bi fo ka ku yɛli yɛtɔɣa shɛli ti ni zaŋla against a court. Fo maa noli. A yaagi nyɛ ŋuni? Ami o! O liɣiri be a sani. Ni ami o? Yaba. Dagbana la bala maa. Yaba, ni bɔhiri a ka a bi labisiri bɔhigu ŋɔ maa. Ami o liɣiri be a sani. Miliɔn dibaala zaŋ ti o ka ti chaŋ. Zaŋ ti o ka ti chaŋ. Zaŋmi liɣiri maa ti o ka ti chaŋ. Liɣiri maa yi naɣ kani sarika. N puhila za kɔhigu daani. Zaŋ liɣiri maa ti o ka ti chaŋ. A wumya? Yaba, ka a yaaŋa nyama n kalam tuma tumbu na di zuɣu yaa liɣiri maa zaŋ ti o liɣiri maa yi naɣ kani ti yɛn zaŋ a miri ti kpari laa ka n yɛl a maa. Liɣiri maa yaa n yɛn yɛbi deei. O ŋmari ʒiri pam. O ŋmari ʒiri pam. Yi bi niŋ nimmoo bee n-saɣi laɣiri. Ti saɣiya, ti chama, ti saɣiya, ti chama, ti chama, ti chama. Chaŋ ya yɛlimaŋli. N daa chaŋla waɣiduɣu yaa n naa buŋla dab ka tira deei li ka tira chaŋ ka bɛ ni shee zambali maa ka ti chaŋ ka ti chaŋ zambali maa ka Ka bo niŋ o chuɣu yɛli. Ka lala liɣiri maa buŋ liɣiri m-bala. Ka bo niŋ. Nyini, yaa naa daŋ nya ka a chani o buŋ dabo. Zani yim. Kuli zani yim. Ka bɛ baŋ bɛ ni yɛn niŋ a shɛm. Chɛ ka n suhu yiɣisi. Liɣiri maa yi kani, ti zani n-yim ka ti zaŋ a ti kpa. Pikim o, pikim o. Ti chama, ti chama. Sɔŋ bahi. Ti chama. Masa, what's the problem? The problem. We've the problem. arrested him. Huh? Huh? We've arrested him. Jiri! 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 Hey, hey, hey! Bachumami! Bachumami, Jiri! Ah, stop. Oh, yeah, Jiri! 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 Karam pubu! Hey, woman! Hey, Jiri! Jiri! Nubu karam pubu! Karam pubu! Nala samli maa yomi bee bumbo ka a maa. Madam, zaŋ o ka ti chaŋ. Zaŋ o ka ti chaŋ. Ka wuya jɔ ŋɔni n-bala maa. We are going to settle it. So you have the patience. This is not of. Hey, nyama nyama, kasi mi si yebi nyele. Kasi mi si yebi nyele. Oh, we are you are the bombers? Yes. Okay, this I. So, wasam liiga ŋɔ ka This is shaka. Bula problem bon le no. Bula, what is going on here? O dila samli miliɔn pia. Oh, oh man. So because of million pia, yen yi pur yi shɛli ninkurugu la. Miliɔn pia laɣibihi m-bala. Oh. Zaŋ o ka ti. Officer, Ka laɣ shɛli nyɛla laɣiri maa ti sani. Gomma, hey, madam, please, don't touch me like that, no? Din pa laɣ shɛli maa, ti ni gbaagi o maa, ti yɛn zaŋ o mi chaŋ police station because o ka liɣiri maa. Di nyɛla liɣiri maa yila polo. N di m-bala, bɛn yɔn ti ma. Oh, madam, madam. Gomma, o di a sami, ko ko nyɛ mo la. Di saɣiya nyɛma, n ba bo ka bo yɛltɔɣa maa polo. I'm going to settle it. I so respect you have you. to you have to respect I me. respect you. Hey, my friend, I respect you. Yeah, I also respect you, man. Oh, pay the money. I'll go. Let's go inside. No, we are not going inside. Banyo, banyo. We are not going inside. Bebe mboho, basa di wuri ti lala. Abba ten zo mu pa police station ka A ba. ta la fake liga nim ka ti yɛn zaya maa bɛɛ wula nɔɔsi ti yɛtɔɣa ka a yɛri. Gana zɛlɛ ko wuna agba agba so ka ɲo. Gana zɛlɛ ko Gana zɛlɛ ko wuna ni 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 su. Gana gana zɛlɛ ko No, come here the police station. We are begging you. We are begging you. Please. This is the money. This is the money. You know. This is the money. This is the money. Yeah, ne the sa the sa the sa ba the sa baba baba the sa baba the sa baba the sa Abu banda tun zama ta kware. Ka bi nan kana police station ma. Ndiya. Bɛɛ wula ka niŋ di shɛm maa. Yɛn kwami. Yɛn kwami. Officer ko to yin. Ninkurugu biya di galim gam ko n bɛ di galim. Arma ka to yin wa so nan ka so na ni officer. To yomi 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 ka cha tiri cha. Yomi a ta sa yomi a. Yeah, million dollar. How much you how much you sell? Masa, yom liɣiri maa na lam Yo ka cha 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 ku ma sa yom larma. If I no ask you, man, Okay, pay, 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 pay. This is the money. The 10 city notes plus the 20 city notes all be 10 million. Oh my God, my God, my God. A yi threaten tin zaŋ a ti kpari. A yɛl o lala ka binshaɣu niŋ o di nyaanga. Di yɛn jeela a mi. Ŋuni man officer. Kpara zaa kap. N bɛ yɛlli. Ba bi ŋmɛri ma. I so ku gbihi yuŋ. Di viɛla. Abba, ni shɛli ni ku ki ku karan ti crazy ro why? Huh? Why o naan ku dila samli. This is local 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 association. I'm not. Wula ka gba zaa mali fitina shɛm maa. Yaba. Wula. Anya nyama a buɣusi yɛltɔɣa shɛli maa. A nya zaŋ bini maa kuuma maa. Di gba offence n bala. Offence number 3. Arrest him. A nyuma a ʒe niŋ Yi bi su a. Offence number 2. For using that. Hey, hey, jump the back. Officer, officer. Hey, come, come back. Zuwari. Please come back. A zaŋmi ka o zaŋ dɔɣu maa kuuma maa. Offence n It bala. was mistake, you know. This time old man there. I put on the how do I do I don't have. It's okay, it's okay. Yes. Don't want to. So collect this one, you know. Yeah, collect. It's how much? No, you don't need to count it, you know. No problem. Collect. Also collect. Biani. Hey, madam. Biani ma ni nu Hajia. Hajia, Hajia. Hajia. What is this? Masa anya o. Wala daŋ maa. Offence n bala. Baba Wula. Sir, I'll take you to hospital. I'll take you to hospital. You know, sir, Officer, officer, please come back. To, pumpɔŋɔ n ba piri maa n kana maa. Di zuɣu yila maa ni daa nyɛ maa. N bi baŋ a mi a labi toli bee a ku ni dolimi ka o soba barim zuɣu kɔbiga maa. Ma yila maa daba ashɛm maa zaaha n bi chɛli bɔhimbu ban baŋ yila maa zaaha n nyaɣi tib Ka daa ti shɔ daa yili yila. Zakap. Ebe itamya na chance na ya ji hazaka. Don ŋuna a ni tooi yili ka ti na bɛ. Nina long long a yili ni yim haka nya ni yili yim haka nya Ode na lo lo obe gbanade. Aba gbanade aba he. Egbigo koyo koyo. Odigo koyo koyo. Aduvi nye he nye meji. Ezi ho ni nye ze ho vie. Enye ano me ha. Ani ha me nye ho ehe. Eh edina lo lo. Amanya ve ve. Amanya konyo konyo. Ahamanya nyama vi. Marulia. Di bi chaŋ. O deena lɔɔlɔ. O deena lɔɔlɔ. O be gbana de. O be gbana de. Egbigo kɔyɔ Ogbejo koyo koyo. Ajovi nye he nye meji. Eji ho je me nye ho ve Eya. vi. Ajovi, ajovi. Ehe adobo vie vie. Nye mo gbe no no. Nye ha ma nya nye mo vi. Akpɔ fifi ahawi. Edibi nna mla na jɔti alu. Alu. Yo. Ebo. Eh, ma yila maa di nyɛŋa ma di zuɣu o mi ni zali gubu maa kuri o saha di tunu kpɛni ti dɔni fo naawuni bɛ suŋ asibiti la n zaŋ ma yili la di zuɣu pa pii maa n bɔri shɛli. Ai fiɛbigu maa bee ka fiɛbigu kɔbiga apa parazin kɔbigu mi ti ni binyɛra ka di nyɛ yɛltɔɣa shɛli La. Man suhu n kuli gbaaga n suhu n kuli gbaaga n bɔri ni a leela n paɣa di zuɣu kam ka a yɛn ni niŋ ma man yɛn niŋ mi n doli ma. Ebe ya ya hati. Eta na mlangi na gbati. Di zuɣu yaa a pa n tooi dɔni. Mladi. O deena lɔɔlɔ. Ha nye nu kaka ma ta ji. Ha? Aha nya kaka se ma sa fu ŋɔ. Ma ko la nye chaka ma. O deena lɔɔlɔ. Old man. Why you ready? Huh? Why you ready? Ready. O deena lɔɔlɔ, o be gbana de. Ebigo kɔyɔ kɔyɔ. Ojigbo koyo koyo. Ajovi nye he nye meji. Ajove nyame nyame ji. Enye ha no me ha. Enye anyo me ha. Egbigo kɔyɔ kɔyɔ. Old man loha loha. Ogbigo kɔyɔ kɔyɔ. Odeena lɔɔlɔ. Wọ́n dúró lọ́lọ́. Egbigo kɔyɔ kɔyɔ. Wọ́n ti gbọ́gbọ́. Ajovi nye he nye. Wọ́n wọ́n ti wọ́n. Enye ha no me ha. Olùmọ̀ wọ́n wọ́n. Loha. Take it. Okay. Wọ́n wọ́n. Odeena lɔɔlɔ obe gbana de. Wọ́n ti Egbigo kɔyɔ wọ́n ti kɔyɔ. wọ́n wọ́n. Loha. Wọn wa wuuni biramɛri o, i bɛ ko. Bila ku gba gari gbiriti ka ŋɔ maa. Ka yi dima ka a lan diri ka yɛri ŋɔ. Ma shaawara. Anayo. Anayo. Man paɣ Naawuni pam ni su Naawuni ka o deei suhu ŋɔ. A bɔŋ kamina nti nyuma ti shɛli ka bi chɛ ka lahi labina ka bi niŋ sakoro yuŋɔ ka a di li. Ka n suhiri Naawuni ni o chaɣ nti kana n-kul paag a ka ni paag a shɛm ŋɔ maa. Zuŋɔ ka a kana ka bi niŋ saɣim ti a. Ka a ku lahi di saɣim maa hali nti tooi kom niŋ saɣim ŋmani maa puuni n-zaŋ li kpa a noli ni. A nya a ni tum ma tuun shɛli ka n lihiri li, a di mi buɣ shɛli din diri n suhu. A daa ku lan kpana ti fɔŋ ŋɔ ni bɛ ti yɛri ni a kpɛna n yiligu. A nya zuŋɔ, a na faai, a ŋmaami. Ŋɔ ŋɔ naanzu saɣim mahili n-nyɛ li. Oho, di nyɛ saɣim mahili bee di pa saɣim mahili, n ni chɛ ka a baŋ ni mani n-di di kpɛri pam. Man pun bolila n nintuuna ka di kana ti be n nuu ŋɔ ni, ka bɔhi alahiziba shee n-yɛli, Yiɣisi, man min o ni di kpɛri shɛŋa yɛm. Man mi ŋmɛ ka ŋun daa tiligi m pini. A guugi Naawuni zuɣu yɛn kuhila tayiɣi bahi zuɣu kamina. A guui yɛn kuhila N diɛmba nolɔri shikiri maa di box dina maa ka a deera bee shikiri zim maa. Naawuni nara n deela tipa ni dini. A guugi yɛn kuhila tayiɣi bahi a zuɣu. Tinim mi fɔŋ ŋɔ ŋmanila chaŋli bee saɣinarigu. Tinim bi nyari tayiɣa shee ti kuui. Kuun ka a nya kamina. Asani. Ai, man Asani. N cham na bee n guui? Dɔn tiŋbili na. Ai, man daa ku nya a tuuli n suhu a ŋum. Dama hal na yi dali maa labi zuɣu, a min o nindoo zaɣ yiŋga pa buŋ ku ba ka a ni ku pa buŋ shɛm ŋɔ maa, a ku simsila bula ka bɛ zaŋ a chaŋ pahi ti mali jinku. Naawuni ni o malaikanima ni lan ya. Ni ma je ya, man mi pa bulan bu pam. Nachimba ka kpe n-di yɛn buam wuhi bɛ ni buri paɣa puulan shɛm. A ni nyɛ paɣa puulan yaa, ka a yɛn buri paɣa puulana, nyin gbahim o ka chɛri o gbini paɣisi. Pa din daa ti su bini boli fɔŋ maa polo ŋɔ. Lahi nyɛli. O ye fɔŋ. Di zuɣu ti ni ku gbaai shɛm maa, asibiri maa bɛ daa kana ka m mina chaŋ ti ni ku gbaai li shɛm maa n-ti zaŋ o na ti ti ba. Di naam maa. Di naam maa, n-nyɛ ŋun yɛn gbahi. N di Adam. Ee, yɛlimaŋli ka o yɛli. Di yɛlimaŋli nyɛ dini di Adam? O yɛlila yɛlimaŋli. N di Adam, yɛli maa zo maa yɛlimaŋli. Ka bia maa ŋun ni be ni maa ka yɛtɔɣ shɛŋa niŋdi maa, di niŋ kamaata. Yɛtɔɣ buli n-niŋda. N di Adam, a shiri ku zaŋ a bia ti doo. Ka dagɔrili ti yi nyaŋ kana ti pɔhi, ka a pirim dagɔrili maa liɣiri zuɣu n-yɛn deei bia maa na ti zaŋ ti dagɔrili maa. Lala ka bɛ niŋda. Mɔpaɣa loori yi luha loori n-kpuɣira. Ŋɔ maa di bi chaŋ viɛnyɛla, di zuɣu loori ka ti yɛn taɣi. O ba goma, maza goma, ka taali n-nyɛ li. Bɔya nyɛ o ba goma, maza goma, dabba ala ka n dɔn dɔɣi bia maa. Ayi, yi zuŋɔ pa gɔra gɔra ŋɔ, niriba mi yɛn gɔn dɔn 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 ni shɛm. Chaŋ, a ni bi neei. Amaa yi ni nini neeya, m be Adam yɛlim o yɛlimaŋli, nyama, a ni niŋdi maa fa. A ni zaŋ a nyɛvili shɛli m-pa liɣiri zuɣu, ka di kul nyɛla ŋumbɔŋɔ yi kana ka a deei ham, ka ŋumbɔŋɔ kana ka a deei ham. A ni kul nya bia ka gbaagi a nyinsi maa niŋbu hal zaŋ ti taai ni zuŋɔ, a na nya ka a tihigi? A na nya ka a tihigi? Ɛɛn, to mali n shili, a ni kul diri liɣiri labiri diri maa, a di ni ti di laɣ shɛli, ka kpe luɣ shɛli polo a ni ku kpi. A ni ku tooi jil o yɛlimaŋli ka zaŋ o pa a maŋ zuɣu ka di nyɛla o ba gooma, o ba gooma, maza gooma, mata uku maa yi nya di nyaaŋa. A bi nyaanda a chaŋ ka a gbali maa kpaŋ ka biɛɣu bi neei ka di lan labina. To gura na bala. Azal, n yɛn sɔhim ka bu a paɣa maa. M bu ŋuni? M bu ŋuni? O bi nyarila buri. Di yɛltɔɣa m-bɔŋɔ maa. M bu ŋuni? Ban ʒe tataa gba, bɛ bi tooi bu ma balee nyɛ ŋun niŋdi ŋ-ŋɔ. Nyɛ ŋun niŋdi ŋ-ŋɔ. Chɛ ka yi ti bɔbi shɛbiga na. M bɔbi shɛbi ŋuni? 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 Asa. What? Asa. What? Adam! Adam na wuna. Chan ka chan ka. Ma. Bɔɣani ma. N waya. Bɔɣani ma. Asha paɣa maa ku so o bi so yɛri. Yɛma. Naawuni nara. Yɛri shɛli a ni nya maa. Biɛɣu n chɛma. Biɛɣu n chɛma. Asad! Asad! Bɔɣani ma. N paɣa ka zaŋ kpɛ duu. Oba! N paɣa ka zaŋ kpɛ duu. Chɛliya, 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 kai! Chɛliya! Asad! Asad! Chɛliya! Asad! Chɛliya! Chɛliya, chɛliya, ai! Yan kuwa mi. Yisima! Yan kuwa mi. Kuwa chɛlo! Yisima! Yim ko ko yim ko ko kai. Yan kuwa mi. Kan pa ko yim. Bula! Yisima ka Bula wanda ku ba yim. Bula! Yim kan pa ko. Yisima bi nyɛ ku Ka ku yi. Yim. Yisima! Na n fa ka n je ʒim. O fuɣi zaa bee o fuɣi zaa? O viimi. A mi ni kaman di a yidana ŋɔ maa yiŋ maa ka o bi gbubi viɛnyɛla. O ni daa bɔri ka yina ti lu alikauli shɛŋa zaaha ni o niŋ li zaŋ ti m mina, di shɛli bi pali. Ka nyin maŋmaŋ tom be yili maa puuni yaa, o bi gbubi a din tu ni o gbubi paɣ shɛm. Dinzuɣu a di yina ka n nya ninvuɣ maŋli zaŋ a ti, bɛ naan so a nya a viɛlim ŋɔ maa yaa. Naawuni zuɣu tamali ŋɔ zaaha, bia yaani yaani m-mali li. Dinzuɣu miri ka a tɛhiri kamani a yi yina a ku lahi nya ŋɔ gar o. Ba, man ku lan yina. Man ku lan yina. Dinzuɣu ka a ku yina. O gbubala viɛnyɛla? O bi gbubi ma viɛnyɛliŋga o, o gbubi ma viɛnyɛliŋga o, m pa ninvuɣ so ŋun lee yina. M ma daa pun zaŋ ma ʒini n-ti ma fiila. Naa na mi kpe baanjira. N kpe first one maa ka yi ni di bi viɛla ka chani tooni ka tooni ti bi viɛla ka a ti yɛn labi nyaaŋa ka so pun be dimbaya maa ni. Baba di zuɣu m pa ninvuɣ so ŋun lee yina. Din bɔra din be kaula ni feesi li. M ma yɛtɔɣa shɛŋa o ni daa yɛli ma maa zaa, m ba di zaa shɛli bi feeli. So n kuli m-beni. A bi nya a ni viɛli shɛm. A bi nya a ni viɛli shɛm. M ba daa bi kuli tam viɛli ŋɔ maa. Baanjira yi miri a ka a kpɛna baanjira maa puuni nti nya bimbɔɣili ka bɛ damdi kaya ni di bi viɛla ka a chɛ li ka yi chaŋ tooni nti yɛli lama ka so damdi a ni nya m-poli ka yi ni bɔŋɔ nima tɔri saha a yi naai yi dam maa ka yiŋ ka a yina maa bee? Man sɔɣimi yina maa gba. Tɔri bi niŋ bɔzuɣu ni bɔri shɛm yaa saamba n-yɛn kana yuli ŋ-ŋɔ bi be soli gba ban dii kana ka man dii ti ku yɛli kam nyɛ zaɣ tiŋ awuya. Ka nyɛla wula kam? Aa! Nyama, ninkurigu nyama o ni doli tiŋ ka nyɛ shɛli. Gafara. Gafara. Garimiya. Welcome. Zaŋ kɔŋ. Ama ka ha ka nyɛri. Hey, Hannah. Hey, this is seriously. This is seriously. I tell you, man. Hey. You are you possession. Hey, Hannah, come on. Come on, come on, come on. Oh, my God. Oh. Silver. You are woman, yo. Oh, Hannah. Wala Oh. Shirma, shirma. It's been a long time. Wala shirma. I'm happy to see you. Hey, nigga, this is the real girl, you know. Pastor She's very beautiful. La ilaha, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hey, Hannah. You are the fine show. I'm telling you, you know. Ah, you are so fine, you know. I'm happy to see you. Ah, you are very, very, very beautiful girl, you know. Ah, O viɛli pa a kpala. Ah, kaman ŋɔ paɣaba kam bɔri ni zaŋ laba UK maa. Kala ban nya saamba maa. Adam ba daa nim ka chaŋ UK o. Oh, I'm very long, long time. Oh, long story. Shut up. Yeah. Man bɔrila yom yom. Cham cham. Eh. Oh, di cham nyawa zama. Ti yɛn niŋ shɛm maa, nyin chama, chama. Hey, I'm I'm so happy. Oh, I'm so happy. Kama ka wa. Zuŋɔ a pili nyɛ fiili fiili gaani gaani. Oh, bro, oh, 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 oh. Father, naazu ka n so paligiya. Ti nyɛla ti nyɛla di gamu kuli ka ti nya. Oh, ye kpɛrina yi bi nyɛ loori ni za sambani. Yes. Ti nyɛ loori maa ni za. Ti nyɛ. O ŋahiba loori baya. Oh, o ma be nimaani. O ŋahiba maa paɣa n kana. Ka bi chaŋ kuli maa. O zaŋ ba ka bi ku kana maa. O di ku kuhirimi ka yi kpɛna maa. Ti ŋma chaŋ o paaki o ŋahiba maa loori ka ti you know ka ti sini chaŋ. Mali bi zaŋ bi kpuɣibu ka bi kana maa so n duhi na. Din niŋ kuli yɛltɔɣa yi yɛn zaŋ o lala yi na nyɛ di kambɔŋ gbuni diɛmbu maa kambɔŋ gbuni diɛmbu N so paligiya n so paligiya. Man daa pun yɛli yaa n kana. Yes, yes, yes. To di ku gbaai maa nyaa paɣa nyɛla paɣa awo ni yɛlo yaa kura. Di ŋma ni yɛli n pop nima I would go and tell my father eh. plus my mom you know. Eh. N ti chaŋ ti yɛli n ba mini ma ka bi lee baŋ ni yes ka ti gbaai because Ai. left one week to Di bela yi niŋ sani. Bakɔi ni ti laba UK maa. Man ni ku tima n tim maa. Allahu akbar. O mi o mali o yɛli yɛn ku tooi zaŋ o zali zaashe shɛli ka o yaɣili. Yes. Wai ni yino yaa kuna ka kana yili ŋɔ bu shɛm ti buhi ya bui o suhu daa paligiya pam pam. Ah, n yɛli la n yɛli la I saw it in my my in my in my eyes. Ehe to pumpɔŋ ŋuniya di bela yi sani yi kpɛra man nyɛ nyaa vuhi chaŋ ŋuna ŋuna. Ehe m-pɔŋ yini ni ku yɛli shɛli dini n-nyɛli din ki yɛli. To pumpɔŋɔ yaa ti ni pun gbaai shɛm ti yiɣisi kpe ŋɔ ti ni kuli ka ti lee yɛli niriba ka bɛ lee yina polo bɛ yina polo n-ti niŋ yɛlli kam. To pumpɔŋɔ mi ma n doo di tu ni to olima di bi tu ni o bɛ yiŋ ŋɔ ma. Amiliya maa ma man daa kun yuli o ti bɔna ti niŋli shɛm. Di bi tu ni a bɛ yiŋ ŋɔ yuli kaman kurugu paligi shɛm ŋɔ in in UK kaman you never see this kind like kaman ninkurugu like this a baŋ la. An pa an pa UK pumpɔŋɔ ni gba nyin maŋmaŋ a ni niŋ suhupiɛlli. A ni labimi lɛbi nachimbila. A ni leei nachimbili viɛnyɛla. Kampaani Di zuɣu pɔi ka n yɛn yɛla yɛtɔɣa shɛli n yɛn yɛla ŋɔ di niŋ ka ti yo a saraachi maa n naai binshɛɣu kam yɛn niŋ ya visa ka niŋ Hanna gba Hanna visa visa Bɔ n-nyɛ visa? Visa a ʒi gbana ka n yɛri maa. Ti bɔri ni ti mini ya zaŋ ku paai London yiŋ dundɔŋ ni. A baŋ la nyama Othman nyama I'm very serious I swear my life you know I swear my life. N yi kpɛrila ŋun o ʒi ʒiri ŋma. Oh why? Nazo nyama nyama baba ye yɛn bɛ a London Bridge gbunni. Ya ko Naawuni yɛltɔɣa ka o yɛya maa. Hey! Uncle. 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 Zama duro la diɛ. Ye sani bo. Yin ku ba Ma zu a do ma pili daŋ yuli ka o mali Ai o mi binshaɣu kam. Maa mi Ye puri a yɛn ku so gɔrim bɛ wuli wula ka a puri. Ai. bɔ a yɛn tu. Odimina. Odimina. Olma. Kudimina. Kudimina. Mi dasi. Omo won kam wasa. O wumda o. Mine yi ma lo ya hava. Be ya va ho. Eta mi nya aha jigo ya lo mi adwati ne. E pa. Nu so no pumpon ya. Ne yila ko ka ya yili be fia ko ka. Mo ya. Bele ba mo yi ya da ka shara. Yila mo yi nyale. Ka fiyo ma ka haya ne jawo. Asa no kala la so ma la fiyo mo fiyo kam. Ai ya har ma ne da. Ka ce yila ma wani da fun ku ban. Eh. Dun waru tuna to yila ma ba ne be. La yo. Oche. Bebe, eta fifi jibe na aji halu. Emi akpa yo ale kuku mi o. Ati mi ado ni alo. Aga mi aho, ele mi eko. Alo, egba mi aho. Che bele ka yiri yira. Ma ni se ntan la ji. O bi an o kula no ko yo. Eh, o se. Do mo ga ti ni na ka ri de mamra ni ful kan un baza bo jaji to ko. Ai ma ra ka tar, bo ba bo ni ro pa ka ko sima. Million people. Azan ta ba pra. Yule. Ebe ma ko ga na. Ako bro ga do. Charge ba. Hey, we there enye bibia. Hey, Olma. Metia metima ma osika bebre. Olma, mi das, mi das. Na eho eye wo. Ah, oi. Eye wo yo. Che belen ka yiri yiri wa ai. E kare. Wo ka tra kliger la. Ode na lo lo obe gbana de egbigo koyo koyo ajovi nyehe nyehe ji nye ano me ha. Akula yama yungwa de damdu gorozo. Dia punya nang bada nang bada nang bada nang bada kaya ya sama ya. Ah, Olma. Dia yang start ya. Zawo. Edina poyo poyo oyo poyo poyo de oyo me ah. Dapat jual banyak lah. Odi ka ko po ke bade ne ne ah. Belah juara. Kana lam paling baik. Egbigo koyo koyo ajovi nyehe nyemeji. Enye ano me ha. Kau kata lah perkelan ni anak mana. Gila mah di kuentang ya kajuan kata siapa? Egbigo koyo koyo. Egbigo koyo koyo. Ene kanale. Emiya ya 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 yi. Ah. Ah. Wala ko ko ka je. Sa. Bang bang. Anda pe yala piluma. Kan kar man ra ba ni. Ejigo koyo. Loha. Loha. Ode na lo lo. Ode na le. Ejigo koyo koyo. Loha. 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 Ejigo koyo koyo. Ejigo koyo koyo. Koyo koyo. Ejigo koyo koyo. Koma koma kele kale. Ai ngu ara de yanu ko shara kar ba mira. Loha. Loha. Koyo koyo. Ejigo koyo koyo. Ejigo koyo koyo. Ejigo koyo koyo. Anya ano me ha. Ejigo koyo koyo. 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 Ejigo koyo. Ejigo koyo koyo. Anya ano me ha. Ejigo me ha. Obere lo. Obere lo. Ejigo. Ejigo koyo koyo. Ejigo koyo koyo. Ejigo koyo koyo. Loha. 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 Ejigo. Loha. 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 So, sika wei deɛ. Yeah, man. Get down, boy, stop. A yi damda. Iya ba dan kawra ki nan da sham na. A farka ta kada ba. Bofurin baya, hamna bofurin baya. Daddy, mba mun eh ozon ku kana tukun barta 60. Tota pa. Kada so ka ta kana. Kan bar ma zo be ka wa ma zo ka ta kana. Dabban yi polo buru. Ka tin foti ti dabba ba. Karan ya shan ba. Ha kamna. Kame kinwo. Wa wa ka tale. Garna kinwo, garna kinwo. Kala ninvuɣ yoli maa zuɣu ka n je ka kana yili ŋɔ maa. Chaŋ ti tirigi duu. Tuuri ŋɔ. Yi kana ŋɔ fabu. O complain bee bɔyi tahi bɔyi ti. Mani man complain ti. Oh, nyini complain bee. Mani a bi gbubi shɛli yɛla. Ka ti foti ti do shɛba. Anda ye na tuma binshɛɣu maa zaa a bi tima shɛli. A bi tima. N bo ni bɔhi ya a paɣa so a ni zaŋ dɔɣi bihi ŋɔ maa alabusa liɣiri pali ka bi daa zaŋ ti a daa zaŋ ti a Nyɛ nira bɔhi di ŋuna. A ka so na bɔhili. So kam ni o paɣa bɔri nuu. A nyirigi pishi ni a bɔhi ma lala. Bɛ bɔhiri ninkurigu la. Amina a mama maa mamaŋ yɛli maa n sista ka bi ŋmiri tabi o a nyɛ bi ŋmiri tobi o so bɛni ni a ba ŋmiri n sista. Ka ŋmiri ti din ka a bi ŋmiri hamna. Nyini wa ŋmirita. Ŋmirita yes. Ka wula. Okay. Ka nyɛ ŋmiriti o ka ti ŋmiri ka di nyɛ taali. You see, dunia ni bɛ shɛm maa yaa yi nyɛ ninkuri gala gala nim maa. Ŋa tum ti ka zaŋ bihi maa ti Nyɛ bili ni ki daa nyɛ gala gala to yɛn wuhi ki ban ya niŋ gba mala gala gala. A ŋmashiri. Daga ayanda. A ŋmashiri. Daga ayanda. O ŋmashiri o na ni nyɔ noli. Ayi. Daga ayanda. Maa daa pun kana mi kpɛ ŋɔ maa. Hey jagiriba! Hey jagiriba! Yes sir. Yambe. Zuŋɔ ka to kuli. Jama. Yes sir. Nyɛ fila. Jagiri ni yɛla n bala yo. Eh man bala. Kuli kpukpa. Ko ka lan bɔra. Kuli la kpukpa tiŋa. Amina garima. Wumma wummiya gbaamiya ba kparimiya ba niŋ duu din pa biɛɣuni wuntaŋ ni ti be yooba bahi so mi be tiba bindirigu. Eh, n waya. Hey, nyini. Hey. Hey! Zɔba che zɔba che ti kpari kpari ba niŋ zuɣu che ti kpari n be tiba bindirigu hali ni biɛɣuni wuntaŋ ni ka naan yooba bahi. Jagiri. Ka kpɔbi balim balim. Nyama kparimiya ka zaŋ kii maa tima na hali hali hamna yi ti ka ti yɛ ni yooma ka o tiba kom yi yɛ mi. Yes, sir. Thank you, sir. Yeah. Oh, n bori bi guba. Right way ni ka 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 ni ti faama bi o. The right way n bala. Correct, at least come on little actress. So wa ni tuni ti ba. N bɔra din be ka wula o bia nyama. Oh, so n sister ma ŋɔ din be ka wula ka n sister n bala bi o. Din be ka wula ka n sister n bala bi o. Di nyɛla daddy a sister ma bo waa ka o yina ti wari shɛli. Nyama o yɛ liiga shɛli. Suu malila kɔbili. Suu ni ku ka kɔbi shɛli a ka bini maa ka kɔbili. Thank you. Laa ka n gba so maa ka kɔbili ka yɛn kpariba zuŋɔ hali ni wuntaŋ maa. N na to decide kpariba one week. Di ŋuna di nyɛla a ni kpariba Naawuni zuɣusaa ni doli ba. Pick. Jagiri. Jagiri! Yooya ba. Ka di wuhiya ti bɛn yooi ba. Shee maa n-beni ti ti soli. Ʒi ka ti dima. Ʒi ka ti dima. Din tɛhiri maa yaa. Ti ni yɛli nachimba maa yɛbu kana yo asiraachi maa zuɣu ka kpuɣibu maa lahi kpuɣi maa. Ka ti chaŋ ka ti niŋ din niŋ Din shɛm niŋ maa. shɛm ŋɔ maa. Bɛ kana wula ka ti yɛn yɛli? A yɛn ti zuŋɔ ti ni pa ʒiya ŋɔ man ni nya n laɣ shɛli ti saɣi ŋɔ maa a yɛn laɣ shɛli ni mali ŋɔ maa man takahi ni kpalim binshɛɣu kam bɔri ni n yɛla pumpɔŋ m pa kuli bɔrila ni yɛn nya kpeen so ŋun kuli yɛn tiɣisi ma n kuli bɔrila tim ka bɛ kuli zaŋ marafa kpaai n ŋme a gbanjai ka a zaya din ka man kpalim bɔri ni shɛm to di zuɣu m bɔrimi na Asan Asan ti labi ti tuui tim. Alaafee. Alahaji a yɛn daa bɔrila tim maa a mali yiko. N mali yiko. Ma yi mama yi kuli yuli ma yi baŋ ni yiko bɛ n sani. Di yi chɛ ma. N ŋɔ yaa alahaji. Din chuɣu bɔhira maa a bukaata n lo malibu zuɣu. To. A nyɛ de naya binshɛɣu din daa kuli niŋ ŋɔ maa ŋun bɔŋɔ ŋun daa lo di nim maa zaa ka damli bi dam maa. N ŋɔ yaa yi daa bi wum ni kufuɔ o loori luya n bilim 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 ka o bi nyɛ daŋa. Ti daa wum li. N san ka o daa kana bɔhi ka n wuhi o. Ŋun ŋun bɔŋɔ ka bi booni tima taba duɣu maa. Ka n ŋɔ yaa yi daa bi wum ni Gaddafi bi tɔbu maa bɛ ni daa tuma o daa kana Tamale nti bɔhi bɔhi ka n ti o tima. N ŋɔya pumpɔŋɔ yi yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ ŋun sa man ni bɔri shɛm tim ŋɔ ka man kuli bɔra yin tima li. To a mi nyɛla m ma. Alahaji Alahaji. Bin bɔra maa a ni tooi nyaŋ. A mali anzalisi. M mali anzalisi n yaba. A ni tooi nyaŋ gbuɣinli sabili. N ni tooi nyaŋ. Ŋun na ne. Zaŋ nyaŋ. Ai! Ka a ku gbaagi a maŋmaŋa. Din pahi yaa. Man ku yɛli tim ka man bɔra, yi yɛn niŋ shɛm, tim ka man ku bɔra. To a mi nyɛli m ma. Din pahi yɔbaa tooni nyina maa. Ka a vuɣili ka o na ne. Din pahi nyɛbigi maa, yɛlimi o nyɛbigi bumbo. Nyɛbiga, nyɛbigi suhi. Ka o na ne. Ka di ku kpe kom ni nti yihi o na. Ka o na ne. Ka o na ne. N shɛm maa laafo ka ti nya. N ba ni nyaangi yaa ka yi nyin na zuɣu o gbaŋ lana o ni kuli ʒi gbaŋ maa zuɣu maa ka yi chaŋ ti darigi fu buɣu maa vaaguuna daan shɛli n kani ka marafa yɛn taai bi tiɛli ni di gbaagi a. A nyɛ ŋun bɔŋɔ a mo ka ka bɛ ku zaŋ kpa o gbagbagbagbagbagba ka o N pu ʒɛya. luɣuli ŋɔ binshɛɣu bi daabi na. N yawa to ti lan suhuyam yaa sɔŋmiya ti yi yaansi nyɛ ti. Ka ti di bo laɣiri ka yi tooi bo laa bin bɔra maa ala di bɛ ti ni tooi boli shee laɣiri Liɣiri maa yaa yi ku yɛn bo liɣiri maa yi ni bo kamandee miliɔn kɔbisi kɔbisi ni bi. Naŋgban gaɣili ŋɔ na din bala maa ti ni daa yɛn da jɛŋgbuni maa bin suhi maa ala ka ti daa dali pa kɔbisi naa ka ti daa dari ko o. Ka a ti da ŋɔnim maa zaa ha, a ni bɔhindi tuo maa ka bi bɔhindi di zaɣ maŋli maa, lala ka a daa lan niŋ n-deei Nigeria doo la tim la chaŋ. N yaba, ti ni yɛn niŋ shɛm yaa, ya tim maa yi tooi tima li, to yi ni tooi tima li, yi ni yɛli A mali marafa kpe, ka a zaŋ a ti ŋmɛ ma ka nya. Labrata, n ka marafa n yili ŋɔ. To a naan nya lahiʒibu zuɣu o bin waan bilɔŋ ka di ku bukaata maa zaaha marafa bɛn taai gba hali a mɔŋ ka a bɛn taai. 1 billion 1 billion ko ai di yɛn jɛmdi mi nyɛma wumma kpɛmi na ti deei 1 billion maa amaa ni ti yɛ chaaji ka yi kuli Better lie. Din yɛn ŋɔ kpɛra. Yɛlimaŋli zunzuŋɔ di yɛlibu di tooi pam. A ka kobo ka yɛli yɛlimaŋli a ni kpe kum. Bɛ daa pila ti zipila ti tira. Man yila yo mɛ ma ka ŋun zaŋ yina ti nyɛ lahi. A nyɛ li n jɛmbi labzura yaa o O ku niŋ a barika. O tooni ni o nyaaŋa, a ni dihi tabili ni n zuɣu maa o ʒini ti ma kpalim bɛ pinaanu gba ka n di. Afa sani a jɛla yɛlimaŋli. Ka bɔri bɔ? Saha shɛli kam man yɛri a yɛlimaŋli a mi je Naawuni. A bɔrila buni, a bi bɔri dalia. A Dagbaŋ mi ya ni a bi tum zuɣu biɛɣu tuma, bɛ bɔra ni ti zuɣu suŋ. A nyɛla. Daadam yi ti ʒe yɛlimaŋli di bi ʒiɛla bee daadam yi ti yu ariziki giribu maa di bi ʒiɛla. Di ŋun a ni de ni chaŋ. Ma ti na bi naai ka a chana. Alhassan, zaŋ di liɣiri maa. Kuya maa n-daa mali. Garigi m-bala. Bɛ daa suhiya pam. Balima. Fanima. N-tɔ tɔ. Ka di chaŋ yaa di ŋmanila ti ni mi laa puri ni andani maa di lahi yɛn piri m-pahi buyi. Di pun piri gba andani ee andani bii. To di chɛ ka ŋɔ maa pahi zuɣu suɣulo. Wumma wumma afa nim maa bi lahi tobi tab ka yɛli yaa ni samli bi doli niri kpɛri gballi ni ka wuhi ni. M beni kpi n na beni. Wumma niri kpi ya ŋɔ o yi di sama kam bi bi yɛrili naɣ o tuun viɛla ka bi kaana man ŋuna a yɛn sabili ŋɔ a bi yuli a ti ku kpi biɛɣu mi n yɛli a sani daa di n sabili miliyɔn ka o ni kpi. Man yi kana n sabili bɔhibu a ku tooi bɔhi ma bɔ zuɣu ka a kana a mi di goori ma naɣ a yi doya sabili n ku zaŋ suɣiri a bu di yɛri ba lala. A di karim na yiŋ bee nyin kani na yiŋ ma ʒi ka a yɛn. A gba di zaŋla sabili maa ti yo nyin daa ni yo ma a bu di kpɛri yɛtɔɣa maa ni man yi kana ni n ti deei n sabili. Man pahiri a la suɣili n yiŋ ka o kana maa. A yɛli ni n ku tooi deei sabili maa. M ba na kɔhi zoomi suɣiri o. M ba na kɔhi. N ku tooi deei sabili maa. M ba na kɔhi. Ninkura bi tumdi bi niŋ. M ba na kɔhi. M ba na kɔhi. Ɛɛ kɔhi yi maraaba. M ba na kɔhi. N sabili doli a yi yom bee? N sabili doli a yi yom bee? Samli ni doli nira, man mila dachahili gba ka o diɛmdi o. Ai, samli din ka dachahili, ei, n ti ma ka di chɛ ka o ti ku. A sala gu n pom ma sima ta ni bi chɛ a kana ti ma ma sima ta ku kpaa ma ma yɛla. Yom. Miliyɔn kɔbu ni pihinu. Miliyɔn kɔbu ni pihinu. Miliyɔn kɔbu ni pihinu. Kuliba ka o nyɛ dabisili boya na. Ti dabisili kani a yɛli kana yi tooi tooi yɛla ni kuli ka nyɛ sani ŋun bi deeli din nyɛ kani hali ni chaŋ ti zaa afa nima ka bi ti hutu hutu a yili ŋɔ ka ni chɛli ka chɛ sani maa n bɛ chaŋ naɣa kpimi. Zaŋ na chɛ ka ŋuni yaa tiri mini chaŋ ti da n kpinchila tuligi. Man mi chɛki ŋun yɛtɔɣa maa bɔri pam. Nyama, nyama, fama nangban gaɣili ka bɛ saba a chɛki ti a ka a kuli. Ŋuni? A ʒɛba a pa bilichini, a nyee be ka fulaani nyee. Hee, ti ku ʒimi ka kpaɣa mana ti dɔɣa. To din ka bia mali dihi a ʒimi. Chanjolo ko baya. Chanjolo n kanna. Chanjolo ko baya. A nya nyini pa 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 pa. A niŋ mi shɛm kam yaa. A mi la bia nyɛba bɛ o. Yɛtɔɣa kɔŋ nyɛ ti zuŋɔ ti. Ka chɛki maa di daa tɔɣiri ma chɛki maa yɛtɔɣa ŋun maa yɛn tɔɣiri ma chɛki maa yɛtɔɣa yaa o ni ŋmɛri zuɣuri maa n nyɛ din ŋuna a bi tiri chɛki o nyingoli gbuni maa. Afa san naa bɛ so. Lɔba ala ka sabino n ku deei la n yɛn niŋla chaaji n chaŋ hali ni banchi maa ni n ti yihi la Din ŋmaa ka tin ka chɛra yo ka tin ka chɛra chaŋ kana chaŋ kana din yɛ yi shɛli zuɣu Mana kɔha zuɣu ka n ti tooi ko. Zaŋ ti o ka o Ma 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 zɔla ma ka chɛ ŋɔ ti a biɛri yaa. A nya ma ni kɔhi ŋɔ ti a biɛri n kɔɣisi ma maa. Nyin na kɔhi na n baŋ. A bi kuli yi ti gbaagi ni kpɛma pam. O gbunni kuli naani ka ko sɔɣi maa. To chɛma. Di ŋɔ kuli naai man kuli paŋ liɣiri a sani. Ti bi paŋ la niriba la. A ʒi a ma tu niriba dilo de. O chinchina ŋɔ sama niŋ amiliya ka ti mili. Ʒinimi ka chɛ yɛltɔɣa. Ʒinimi. Carlos ni daa chaŋ ti kpuɣi o mini Parara bɛ na bi yo ka ti mi. Carlos ni daa yɛn niŋ o paɣa la daa amiliya ni Parara daa bi niŋ bi so amiliya ka di yaa kuli nyɛ yiŋɔ heihei. Aʒia Matu sani ka bɛ daa kahi liifi maa samli di na bi yo. To niŋmi suɣuro ni o yoya niŋ suɣuro. Ka bɛ dee mi o biɛla ŋɔ ka a ti kana ti dihiri ma Niŋmi ʒi. suɣuro ʒini ma. Niŋmi suɣuro. Naawuni zuɣu a deeri a maŋ vi pam ʒini ma. Diɛmba ʒini ma. Ti gbihira. Ami. Ka yiŋ be wula? Gaafara. Bisabu ni kuli. Ansere. Naa yiŋnima ti gbihiya bo wa amiliya palli o nini ku nyaɣisirila piɣ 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 ka maa lee dee yuŋ a niŋdi din tuhi o a ni lo amiliya ŋɔ maa n suhu paligiya pam a ni niŋ binshɛɣu ŋɔ maa dinzuɣu n yɛn deela hamdana o yidana maa yiŋa ti a ka a gbubi paɣaba ayi a saɣi daadam. Wai! Afa Hassan, wai ka ka taɣi yɛltɔɣa oi Afa Hassan ka ka. Misa abu nyin ka n tiri bia maa ka bia bia ŋɔ. Ya taɣimi O mi ku tooi deeg o. Chaŋ. Oi. O je o bi bɔra. Zuɣu mo pun bela o yidan yili to chɛl o nimaani. Ai wula. Misabu, a shee n-zaŋ ba la nya. O nyee ni ku tamya ka bɛ ŋmaai li n-tam ma. Naawuni zuɣu a ni o niŋ a shɛm maa, biɛri ka o niŋ a ni niŋdi Naawuni zuɣu ni chɛ ka a baŋ ni ka paɣa yino ko n-dɔɣiri bia. A ti nima ni loba tab paɣa. Ka ŋun gbaŋ ka ŋun gbaŋ ka a sɔŋ. M bɔri ni a baŋ yaa, ŋumbɔŋɔ n dapali maa ka o daa nya tuuli n-laɣiri o ka ti naan nya ŋumbɔŋɔ. Ka a karo, ka a zaɣisi. Bɛ karo la wula? N daa yi kpahim Ka a karo, a karo maa, maa di bi nya tinima. Di bi nya tinima, di zuɣu ka Dagbaŋ kpamba n-ŋahi bɛ ŋahili n-yɛli ni Jaŋkuno ŋun zaɣisi sabisa ŋubbu zuɣu sa ŋubi lɛla biɛɣu ni. Di bi nya tinima. N labirimi tira n labirimi tira a ni ʒiya ŋɔ maa n nini bi taɣi a gba bi meeri mi yinga wuhi marafa maa na ka n wahi a nyɛ kabisi bia ŋɔ maa a chaɣiri faai a nyɛ lala kabisi bia ŋɔ maa ti maa ni bɛ shɛli maa di zaɣ yinga n bala wo kana din ka a yɛn ŋmɛ zuɣusaa kaw ka di taai ka o wum a gba a nyɛ din timsi ŋɔ din timsi maa tim bɛ dinni tim bɛ dinni dibayi ŋɔ tim ni bɛ shɛŋa maa bala ŋɔ maa kuko vuri n bala dibayi ŋɔ a nyɛ din ŋɔ din bɛ di bɛ n taai di zuɣu o kana ka a ŋmɛ ŋɔ maa ka di taai kuko vuɣu maa ka yɛn pii niŋ ka a zaŋ kpo ka ko ka di kaw ka a chɛ di saha di bi taai di saha ka ni marafa kam ka bi zaŋ kpo di bɛ n taai di bɛ n taai o bɔri yaa o yɛn ni ti labina ka a lahi zaɣ zaɣ n niŋ wula n lahi ka lahi Adam miri ŋɔ maa to Adam miri ŋɔ maa a nya ŋɔ maa ti maa ni bɛ shɛli maa bala mirili ai zuŋɔ bin yu dam n bo n nina pir ŋɔ maa yaa mirili a yɛn pii ŋɔ ka a yɛn pii to n ko vuri maa Adam miri ŋɔ maa o to o na bi yina bi a ku nyɛla gba Oi, yi maraba. Alaji. Oi, yi daŋ yim kpɛma. Di niŋ la nangban tɔɣu. Nangban tɔɣu. Maara bi ti. Ti gba na bi ti gba. Eh, na ti kuli de. Ti niŋ na ti niŋ la laɣim kɔhiri nu tii. Bi niŋ tii, bi niŋ tii. Bɛ be di niŋbu lɔɣu. Mbo. To, alashi. Tin daa deei laɣ shɛli maa. Di saha. Wai aba, ma a daa chɛ ni Liɣiri maa ŋun deei ŋun saɣaya. Din deei deei nyɛla. To, di tuya ti yɛn kuli pɔhili maa ŋuna ti ni wahi pɔhili maa ka a nya. Ti yɛn kuli ka a nya laɣ shɛli m-pahi ti. Di pa taali. Tinim bi tibiri ka deera, a ni yi ku tiɣi shɛm. Di pa taali. Biŋgɔŋ kɔhiri bi tima dee, FM nim ni mini dee TV ni ŋɔ maa, bɛ ka binshɛɣu. Tinim mini niŋ gba ka bɛ tima yili, a bi yɛl o li. Bɛ mini ti o yili, ka ti o loori. Ai, n yaba, Naawuni chaɣ m bukaata ŋɔ mali. To. Liɣiri ŋɔ nya, ya ti kamina paai ti yɛn chaŋ ka chɛ li. To amaa yi ni kpe ninvuɣ so maa, yi ni baŋ ni a dalichi nir ka yi kpe maa. To. Chɛli ka m Nira n-nyɛ liɣiri yaa, bɔ n-kpali pa tim. N tim. Tim. Alahiʒe, pɔhili maa shɛli m-bɔŋɔ. To. N na n na ko n lo zuɣusaa ka a baŋ ni dee. Amaa di ko di ko gbaagi mi ya. Di kabiri o chɛbisi. N nya n ko yɛn tirila zuɣusaa. Di bɛ wula. Di bɛ wula. Yɛli bɛ wula. Kai. Ɔri pa taali. Niŋ ka n taai kabisi. N ti ma kabisi. To. We we ma we ma ko yen. Ka niri taai ti ka bi teesa. Pa. Bari waa tib ka di shiri ka o ŋmaai maa. Wa. Ka mɔti niŋ yɛli a ni a zaŋ kuli a ti yɛn paai ni di tim maa ni tumtuma ti bi niŋ la. Ka ka jina o ji. Ka gbaɣu ma ka gbaɣu bala. Kai. Di bɛ taai. Di bɛ taai. To. Basa. Alhaji kusa na kpe. Ai bɛ taai. Ku baabu. Ai di bɛ taai. Haba. Di bɛ ku gba. To. Lumo. Boy. Di ku taai. Di pala tiɛn taai. Zama dai nugu. Tɛmɛ kom kai. Zama dai nugu. Tɛmɛ kom kai. Su saɣi. Di pala tiɛn taai. O di mo koyo koyo. O di mo koyo koyo. Di mo di mo vi. Di salima bala jɔ. Ka naɣila bala di salima bala. Ayi ya. Yi wa la shira ya. Ala shi. Eh? O a bɛ an lan wurimi lɔ. Ti ma zaa niŋgbuna ni. Fuma li ŋɔ. Fuma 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 fuma. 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 Ku fuma. Fuma. Ayi. Ŋun bɔŋɔ ti ma da wuni bala. Wai. Nyɛla. Dagbaŋ zaa vili. O kpee kari. Dɔri na ama. O di mo koyo koyo. O di mo di mo na mo bi. Di mo di mo ha. Bi. Di mo di mo. Ah. Nama. Oh. Dinama, yi tonto. Yi tonto. Yi to. Ta luɣuli kam hali a nyini ka bi zaŋ marafa ma di bɛ taai. Di bo bi. Tim kumya, tim kumya, tim kumya, tim kumya, tim kumya. Di ma dam, di ma. Dinama. A yi ya. Eh? Ai bi ma, ku bi ma. Eh? Bi ma. Dinama. Luɣuli kam a to kpe. So o yɛn labi ŋmɛma bɛ. Adam, tam buɣum. O yɛn labi ŋmɛma. Yimna nya. Adam, yimna nya. Zaŋ zaŋ ya. Binshɛɣu yɛn niŋ. Di ku taagi. Ŋun ku yɛli ŋɔ maa. A mɔŋ ka a gba nyiri ba. Kai. Ti ku yi yaa. Ni ko napɔŋ chaŋ kamina ti tuba zaa. Ka gari baawa bara ti tuba zaa. Alhaji Mazani. Yimna nya. Yin ni ŋmɛ shɛm alaaka lɛn. Ayi di bɛ taagi. Di ku taagi. Kpankpan mɔŋ maa ti ku naali. Ti maa ka ti yɛn nyɛ. Ai kai ya da kai kai ma je bi ŋun ŋun kai. Ka ka ma ha ti ba wa ka ni. Adam, Adam, din mali kuɣa maa ka a ŋme maa. Wahimi ka n yɛma din pii ba. Ka a yɛma din mali kuɣa maa di di timsi maa ka kunfuri ka a chɛ niŋ nuu maa. Adam a ku ninsala. Adam a ba. Ka n yɛma din pii ba. Chima, chima, Adam a ka yɛm. Yɛlimaŋli zunzuŋɔ di yɛli buudi to pam. Charlie, we all day prison, they ask me I'll be outside. Are you mad? You mad? Basa. Basa. I took it one year. Makama ya bala. Yeah. Link up. Magasio, make them know. Make we do them like Ronaldo. Look, look comes out, we spot there. When bought the Shelly, we did there. If you like say, them no know. If them never know, them go know. When she back to Huba, we go show them. I take it one, shall I be could tell them. On the dance floor. Look, look, come think about. Make we show them. The ball is come think about. Maka tell them. I be the king of the north, eh? Every fan them. Eh, Makama ya bala. Sister dance to my new song. Song. King of the north, me a day town. Give me minutes and go down, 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 down. New beat, new rap, new song. New money, new girls, who cares? Yeah, come challenge to the left face. I'm a boy, yo, Makama ya bala. On the dance floor. Look, look, come think about. Make we show them. The ball is come think about. Maka tell them. I be the king of the north, eh? Every fan them. Yeah, me don't know. Yeah. No darling, no darling, make I see beautiful girl, woman, woman. No darling, no darling, let me see everybody come lama, lama. Yeah. No darling, no darling, let me see the beautiful girl, lama, lama. No darling, no darling, let me see everybody come wama, wama. On the dance floor. Look, look, come think about. Make we show them. The ball is come think about. Maka tell them. I be the king of the north, eh? Every fan them. Basa. Magasio.